laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed nou. Ki Bondye i ed nou. OK, lanmen drwat, lanmen drwat. Sa kat, lanmen drwat. Repet apre mwan. Mwan, Jennifer Didon. Mwan, Jennifer Didon. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe donnen. Tou levidans mon pe donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed nou. Ki Bondye i ed nou. Good afternoon. Mwan, Jamie Marengo. Mwan, Jamie Marengo. Mwan, Jamie Marengo. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe donnen. Ki levidans mon pe donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed nou. Ki Bondye i ed nou. Mersi. Good afternoon, everyone. Good afternoon, commissioners. OK, lanmen gos, lanmen drwat. Mwan, Mark Pool. Mwan, Mark Pool. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe donnen. Ki levidans mon pe donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed nou. Ki Bondye i ed nou. Mersi. Mersi. Mwan, Alejandro Paul. Mwan, Alejandro Paul. Mon fer serman. Mon fer serman. Ki levidans mon pe donnen. Ki levidans mon pe donnen. I laverite. I laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed nou. Ki Bondye i ed nou. Okay, okay. Okay, so thank you. Thank you for coming today. Thank you also for coming. So this is our second amnesty hearing today, which has been scheduled pursuant to Section 12 of the TRNUC Act, which confers a responsibility upon the Commission to consider a petition for amnesty from any person who seeks an amnesty for their participation in human rights violations subject of a complaint before the Commission. We are hearing petitions in cases 90 and 270, which concern the death of Ricky Hermit, who was killed in 2006. Four persons have come forward to petition for amnesty for their participation in that incident, and three of them are appearing today. To be successful in their petitions for amnesty, the Commission must be satisfied that the applicants have provided a full and frank disclosure of the incident for which amnesty is sought, and that they provide a sincere apology to the victims who have suffered as a result of the petitioner's acts and omissions. If these requirements are satisfied, Section 12(4) of the Act provides that the Commission shall grant that petitioner an amnesty, and once granted, that amnesty will act as a bar to future criminal prosecution by the Government of Seychelles or civil action by an aggrieved individual. In accordance with Section 12(3) and 4 of the TRNUC Act, the Commission has brought the petitioners for amnesty together with the victims. Those provisions provide that the Commission shall, as far as reasonably practicable, require the petitioner to provide the apologies to the victim or victims in person, and that the Commission shall hear the victims, petitioner, and any other person it deems appropriate in considering a petition for amnesty. To commence these proceedings today, we would like the petitioners to set out the incident for which they are petitioning today. Once they have each had a chance to talk about their participation, we will give the floor to you to ask whatever questions you would like to ask from the petitioners. Yeah, and if you could speak slowly for the translation, that would be helpful. So I'm not sure who would like to go. You would like to go first, Mr. Marengo? Okay, the floor is yours. Thank you. Bon apremidi ankor tou dimoun. Anyway, mwan, mon'n vin la volonterman pour mwan vin eksplike ki ti arive, pour sorti bann dout dan lespri dimoun lo serten keksoz, kekfwa serten alegasyon ki zot pa konnen. Mon ava eksplik zot ki ti arive sa zour. Mwan, avan sa, mon ti ganny aprose par Prezidan René. I ti apros mwan, i ti demann mwan si mon konn Msye Ricky Hermitte. Mon ti konn li en pe, sa, akoz i ti dan militer sa letan, mon ti konn li en pe, me pa full. Apre, li menm li ti dir mwan, i dir mwan, be Ricky Hermitte i reste pre kot ou reste, Roche Caiman li. I ti fini konnen ki lokasyon sa garson i reste. Me apre, en zour, i ti kriy mwan ankor, i demann mwan, be ou konn Ricky Hermitte? Mon dir li, wi, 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 mon konn li. Prezan, lanmenm ler, i ti dir mwan koumsa, fodre ki fer en laranzman pour touy Ricky Hermitte. Anyway, pa ti ankor sa zafer dan menm drwa sa, mon krwar. OK, prezan mwan, mon'n desann, mon pa'n koz sa ek personn, mwan. Mon'n gard li pour mwan. En lot zour, in kriy mwan, i dir mwan koumsa, fer en laranzman pour touy Ricky Hermitte. Prezan mwan, en zour, mon ti koz ek en garson. Sa garson ti apel Ralph, i ti byen ek li. Ti apel Ralph Mathiot, sa garson. Prezan mon dir li, ou byen ek Ricky ou? I dir mwan wi. Prezan mon dir li koumsa, mon dir, e be fer en laranzman ek Ricky. Ricky ti vin dan lakaz Glacis. Anyway, Ricky ti kontan vole li. I ti kontan vole. Prezan Ralph ti aranze ek li, ti dir li pour dir i annan en kof, sepa kwa Glacis. Ler li ti vini, Ricky ti vin laba, mwan mon ti dan lakaz. I ti dan lakaz. Prezan mwan, mon ti tir en koud bal. OK? Mon ti tir en koud bal en pe par lao Ricky. Apre, Ricky ti taye. Mon pa ti tir ankor, mwan. Zis en koud bal. La pour la, se mon ti tir en pe par lao li. Ricky ti taye. Ler Ricky ti taye, apre lannmen, mon ti al kot Msye René, mon dir ek li, mon dir li koumsa, be yer, mon ti fer ou misyon, me selman Ricky ti escape. Prezan li i dir mwan koumsa. I dir, non, non, non. Sa zafer escape, non, fodre ou fer lot laranzman pour Ricky. Prezan mon dir li, be OK. Anyway, mon krwar in pas ankor 3 zour, konmsi dir, pe rod lo la, li pas ankor 3 zour, i call ankor, zafer Ricky. Zafer Ricky, ki pe arive, ki pe arive, ki pe arive. Enn de fwa in koz lo la li, ki pe arive zafer Ricky. Prezan lanmenm ler mon konmans koz ek Mark, mon pe eksplik Mark sa sitiasyon. Non, Mark ti'n konnen depi avan, akoz zour mon ti al Glacis, li ki ti anmenn mwan. Mon ti fer li anmenn mwan Glacis. OK. Prezan mon pe rakont Mark sa sitiasyon. Lanmenm ler mon dir Mark, nou pou bezwen fer en keksoz. Presyon pe mete lo mwan, bann presyon. Lanmenm ler ki Jean Vol avek Ken ti ganny aprose pour sa travay. La, mon ti apros zot, prezan lanmenm ler ki sa lensidan ti arive. Mon krwar prezan, nou kapab eksplike sa. Mersi, bonn apremidi tou dimoun ki la prezan. Mon a kontinyen kot Jamie in arive pour mon bout. Toudmenm avan mon konmanse, Mon a demann bann lafanmir Hermitte, zot tou ki la prezan, pardon, avan mon konmanse. E finisyon osi, mon kapab fini avek sa. OK? Ler Jamie ti kontakte mwan, ti pe dir mwan pour dir i annan en travay pour fer, ki'n ganny son lord pour touy Ricky. Zot in asize, nou ti a kat, ti annan mwan, li, Kenz Ansal, apre nou ti zwenn Marco. Nou'n fer nou plan, ki mannyer nou pou fer sa. Vi ki in rakont mwan osi mannyer in pase dan le boner, in seye. I pa'n succeed. Nou refer lot. Si mon pou al direk lo la, zour mon bliye, ler mon pou mazinen ki sa ti arive. Apre ki mon'n monitor li pour de trwa letan, ti pran en mwan. Mon konpran en pe bann ale vini. Kot i frekante, keler i ale, koumsa. Monitoring koumsa. Dernyen kou, mon'n agree, mon dir, "Bon, OK, ozordi mon pou ale, mon pou al fer about mwan." Mon'n ale. Fransman, mon'n pran en pasaz ek Ricky lo car park Pirat. Dan en pti loto, en Vivio blan. 12000 keksoz son nimero. Oparavan, mon'n tann plizyer dimoun in vin la, in dir ti annan trwa. Ti annan de ki ti anbarke ek li. Mwan ek li. Konversasyon ki mon ti fer ek Ricky, mon ti dir anmenn mwan kot Tobruk. Mon ti al kot en fanm laba. Dan son loto, mon asize konman pasaze obor li. Nou'n monte, nou'n aret kot laboutik Bel Air. Mon dir li, mon pe al rod en Guinness, mon esper mwan. Mon pran 300 roupi, mon tap lo son larzan, esper mwan. Nou monte menm. Avan mon al pli lwen ki sa, avan sa, mon ti'n fini koz avek mon koleg ki pe travay avek mwan pour fer sa misyon, Kenz Ansal. Ti'n deza pe esper mwan laba. Kan Tobruk kot semen i fini, kot sa poto lalimyer la, i annan taflat dan kote drwat. OK, mon sorti laboutik, mon anbarke, mon Guinness mon pa'n bwar, mon kit ek mwan. Dan mon lanmen ti annan mwan en sak, en pti sak Air Seychelles ki annan lakord pour kapab met lo ledo, pti pti long koumsa. E dan mon sak, ti annan en kouto ladan, ki ti reste lo mwan koumsa. Ler in ariv kot viraz anler laba i fer nwanr. Sorry lafanmir, mon pou al mansyonn sa bout, kekfwa konnen leker ankor frazil. I pou pe fer mal. Mon ti pik li premye voyaz. Lo lestoman. Ler i debarke, i ganny ankor en pike, i fer dezyenm. E mon krwar si zot in asiste son lekor, i annan de pike lo li. Napa plis. Apre sa, mon anbarke, mon fer Ken fer ayer, ti en transpor. Mon pran en loto ki ti en car hire. Mon ariv dan en kontour, ti annan en aksidan ki'n arive, Ken in pran loto Ricky, in vin avek. Mon fer aksidan par lao, dan en kontour, Ken pe esper mwan anba kot Kio Road. Mon fer napa pasaz, mon sey call li. Ler li pe call mwan, mon fini desann pour evakye lekor. Transpor in reste la, bon, mon'n ale. Nou de Ken. Mon krwar i sa mon versyon ki mon partisip ladan pour lanmor sa viktim, Ricky Hermitte. Mersi. Avan ou kontinyen, premye pike ou dir? Mon ti pik enn. Wi. Dezyenm ti mon koleg Ken. Pa konnen kote ti pike, dezyenm pike. Pardon? Dezyenm pike ki bor? Kwen likou. Akoz sa bann detay enportan sa, pour zot konnen. Yes. Akoz Ken pa ti lwen ek mwan lot kote semen. Kot mon war li prezant son bout, i apepre kot likou. Fodre apre ta demanti mwan, landrwa. Kanmenm i fer mal. Ler ou pik li dan lestoman, ou kit kouto, oubyen ou tir kouto ou al avek? Al avek. Sa i vedir Ken Jean Charles ti servi ou kouto pour pik sa dezyenm fwa la. Sakenn son kouto. Sakenn son kouto. Yes. Sakenn son kouto. Mr. Paul. Good afternoon again, Commissioners. Good afternoon. Bon apremidi, lafanmir Hermitte. Nou parl en pe lo sa zour, sa zistwar, petet. Annou al en pe avan premye lensidan ki Jamie. Mwan, a plizyer repriz petet, mon ti plito atase ek li as a driver. I pa konn drive. OK? Prezan, tou sa landrwa kot i ale, mon bezwen anmenn li. In al enn de fwa kot tonton, dir tonton, defen Albert René. Maison du Peuple, nou pe koze. OK? In monte desann en ler la, dan bomaten, koumsa en ler sa la. Prezan li, ler sa parey la, i demann zafer tonton donn en travay pour fer, pour get rid of Ricky Hermitte. Alor mon dir, be konmsi mon rode lekel li sa enn ki zanmen za konn Ricky. Mon'n tann non li sa Ricky Hermitte. Dan plizyer, dan bann ka vol petet. Tann non li. OK? Selman zanmen mon'n deza war Ricky, mon ti a desi dan militer, ki zanmen mon pa'n war li dan militer. Mon pa konnen kote i ti ete, ki unit i ti ladan. OK? E mi, mon dir, mon pa konn li. I dir, mon Ricky en boug, se pa, i vin Roche Caiman, mon pa konn li. Les sa, OK? Prezan, en zour, i dir ek mwan, nou pou al Glacis, kot en lakaz. An montan Vista do Mar, OK? Bomaten mon'n ale, mon'n anmenn li. Mon'n kit li laba, mon'n vin dan lale, li'n debarke dan kot lakaz, i dir mwan, ale apre mon a call ou. OK? Prezan, mon krwar i ti'n dir mwan zafer, i annan en travay i pe al fer ek en boug kot sa lakaz, whatever. Bon, mon'n sorti, mon dir, be OK, ler ou pare, call mwan. Mon'n ale. In pas apepre kekfwa 1 erdtan. I call mwan, i dir mwan, vini, vini, vini deswit, vini, vini anmas mwan. Mon krwar mon ti somewhere dan, mon ti'n al en kou Beau Vallon, prezan mon vin dousman, dousman, mon park dan bann landrwa, mon arete. Konmsi just killing time. Call mwan, mon pa rapel kote mon ti ete. Prezan mon vini, in anbarke. I dir mwan, konnen ki, i dir mwan, man, ki'n arive la? Ki'n arive, i dir mwan, Ricky in vin vole dan lakaz la. Ti annan en espes gran, i parey en espes kof pirat lontan ki annan gro kouvertir ki ouver koumsa. Ti dan, mon krwar dan store, pa krwar. Di Ricky ti pe vin vol sa atraver ek son dalon, Ralph Mathiot, mon krwar. Mon krwar Ralph Mathiot. OK? Pe mon dir, be li dir, mon bezwen kout bal lo li, mon mank li, in taye. Pe dir mwan, nou ale, nou ale, nou ale. Li anbarke, nou desann. Mon pa rapel kot nou'n ale, si nou'n al dan biro or whatever, nou'n al kot li, ke fini. Mon krwar in pas lannmen or 2 zour apre, i dir, i pe al en kou kot tonton. Maison du Peuple. Nou ale bomaten, met li la, nou ale kot tonton, desann. I vini dir mwan, man, mon rakont sa tonton, tonton i araze, i pa krwar, konmsi mwan, i al mank sa, wi. Mwan, i al mank son travay, sepa kwa. Prezan, mon osi, mon dir, war sa, pour mal fini a deal la. Konmsi i pou en sitiasyon petet anbarasan, konnen. Wi. Nou ale koumsa. Apre en pe letan, i dir mwan, mon kot tonton, sak fwa i desann, i dir mwan, tonton, pe met presyon zafer Ricky. Mon dir, be dir a tonton, konmsi ou pa kapab fer, ou pa ganny li, ou pa war li, or whatever. Mon, be, tonton i dir, fodre fer sa travay. Prezan, ki mon rapel, pour organiz sa zafer prezan ek li, avek sa Ken Sansal, pour fer sa travay. Mon dir, ki mannyer pour fer? Mon pa konnen ki'n dir, pour dir, be, i fer pirat lo taxi stand laba lo Lari Bazar. I fer pirat. Prezan dir, be, OK, la menm ler, sa lorganizasyon, sa plan ganny fer, zafer pirat. OK. Ki zot in fer, Jamie, mon krwar ti dir mwan, nou, sa travay pa pou fer dan sa transpor larme. Sa transpor ki ti ek nou la, transpor biro. pa pou fer ladan. I dir ek mwan, gete kot ou kapab ganny en car hire, vi ki mon byen krwar Yves. Gete si mon kapab ganny loto. Prezan, mon krwar si deswit ou lannmen, mon ti call Yves, mon demann li en car hire, i dir mwan, OK, i a lwe mwan en loto. Vre ti lwe mwan en loto. Sa dimoun ki ti anmenn sa loto, ti delivre sa loto pour mwan, mon krwar lo car park Independence House Marine Charter la. La. OK. Mon pran sa loto. Sa ti anviron dan bann 4 er, 4 er edmi, mon krwar, sa boug ti anmenn sa loto. Prezan, en bout ki mon pa rapel ki mannyer mon ti donn Ken Zansal sa loto. OK? Si ti kot ou, mon krwar mon ti anmenn kot ou, Ken Zansal ti kot ou, somewhere. OK? Selman loto ti ganny donnen Ken Zansal. Mwan, mon ti pran transpor konpannyen, transpor biro. OK? Prezan Ken li, mon krwar ti pran Mazda. Son aswar, la pour zot al fer zot sa travay. OK? Travay, nou ale la lo car park, mon krwar li in pran, pa in dir, in pran Ricky, Aspirat, pour anmenn li ale laba. Ken Zansal, li ti'n deza monte dan sa loto ale laba, ti fini konnen kot sa ti'n dir li pe ale. Kote zot ti pou al fer sa misyon. OK? Prezan, mwan, mon ti desann ek Jamie, mon pa konnen, krwar mon ti met li kot biro Belo. Anba kot ex SPDF Clinic. OK? Prezan ti dir mwan, ale al fer en vire apre, nou a ganny kontak. Mon ale, mon fer en vire anvil, welele, welele, apre in call mwan. I dir mwan vin zwenn li. I dir mwan, in ganny call, Ken in bit sa loto, loto in tape, in bite dan en poto elektrik anler, an desandan Bel Air, somewhere. Mon dir, konmsi in kas mon kou, loto in lwe la prezan. Sa, wi. Prezan i anbark ek mwan, nou'n ale, nou'n al gete, ler nou'n arive, mon war sa loto ki'n kraze, in desann ziska pre kot Montessori, zot in roul, roule ziska la. Li osi ti'n fini ariv la, mon krwar, mon konnen ki desann dan sa loto, Ricky. Ler zot in fini fer aksyon, ler laba in desann ek sa loto, ti'n met li dan semen ki mont la Bel Air la, Curio Road. La, i annan en ti lale ki antre koumsa, zot in pran sa loto blan, zot in kit laba, apre zot in desann la anba ek sa loto kraze. OK? Kan mon ti call Waive, dir li pour dir in ariv sa lensidan ek son loto. I dir mwan, OK, i a fer fason vin tire. I a call la, i a bann zafer vin tire. Mwan, mon pran li, ek Ken avek sa, ti ek mwan. Nou'n ale. OK? Nou desann, Waive vin fer fason tir son loto. Pour ale, mon krwar, nou ti al Léopold. A, kote sa, mon pa konnen kote Waive ti ete azour. Krwar, ler nou ti desann, ti drop sa de boug. Ti drop sa de boug, sa de boug, mon pa konnen kote, si anvil, si kote, si napa transpor, mon krwar, letan. Apre, Jamie, mon konnen ti call lekel, nou ti al anler delo. Mon konnen si ti call Waive, be Waive sa letan ti anler kot Léopold dan dinen. Mon pa'n debarke, li'n debarke, in ale in koze laba, apre in anbarke, dir mwan nou ale. Mon drop li se li, bon, mon al se bon. OK? E pour aswar, in fini koumsa. Apre bann levennman ki'n pas apre, nou pa'n ganny okenn kestyonner, anything, nothing. OK? Anyway, anyway, mon regrete sa bann keksoz ki'n arive kanmenm, ki petet ti en pti pe vyolan, petet en pe, mwan, mon pa ti ganny dir ki rezon, why, ki ti annan sa order pour fer Ricky sa dimal. OK? Mon pa konnen. Petet ler nou ti speculate ki'n kapab arive akoz serten lensidan ki'n pase avan. Petet ti sa, be zanmen, mwan, personnelman, mon pa'n ganny sa zanmen. Pour mon konnen akoz, konnen, Ricky ti ganny sa lord. Si ti vreman petet Ricky ti, mon tande ti en bastard boug, ti kas lakaz, sepa kwa, welele, fer vyolan dan lakaz dimoun. Mwan, sa mon ti'n tande, e menm mon ti'n Mon krwar mon ti tande enn son tonton ti vin la, ki ti annan sa CID, said it in open session about Ricky, ti dir sa. OK? E mon krwar petet i ti en boug vyolan osi petet, akoz mon deza tann sa madanm lo en stage, en rally politik, Anse Boileau, i ti dir ki tou bann dimoun ki Ricky in ofanse, sepa kwa, i demann pardon lo son behalf. OK, mon krwar sa mon ti tande, mon ti la sa zour. OK. Petet i ti en dimoun koumsa li. OK, mon pa konnen si petet sa order to eliminate him came through son bann aksyon avan. OK, me selman, parey nou dir, i pa en rezon pour eliminate en dimoun, petet ou fer li pas dan process of law, OK? Ki si in fer mal, i mal, OK? Nobody has a right to pour kondannen, egzekite en sel, ki personn pa kapab donn lord pour fer sa keksoz. OK? Be i ti koumsa, in ariv koumsa. You know, i malere. I malere, in ariv koumsa, ki i pa'n, mwan, sa sitiasyon pa'n dan mon lanmen. OK? I pa'n dan mon lanmen, petet pour kapab anpese, pour kapab arete, pour kapab whatever. Be, wi, in arive. Bon, senserman, petet demann lafanmir en pe leskiz, en pardon, petet i a rekonsilye zot leker, petet i a rekonsilye ki pour mwan, whatever, si petet zot war ki i nesesite pour fer en dibyen, pour fer en lape, or whatever, to reconcile maybe. Ki, mon pa konnen. Sa i depan antyerman lo lafanmir. Petet nou, nou ti vin la volonterman pour vin rakont sa keksoz. Nou pa'n ganny okenn pressure from the table. Mwan, mon pa'n ganny okenn pressure. OK? Mon'n vin la, ti dir vini, vin rakonte bann keksoz lepase ki'n arive. Volonterman, mon'n vin la. Selman, nou ti vin dan closed doors, petet zot pa'n tande bann keksoz ki'n pase. Alright, so, mon termin la pour le moman, petet, it's up to you, lafanmir, pour react. Mon konnen i fer mal, mon konnen i annan douler partou. OK? Mon konnen sa madanm, mon konnen i fer mal. Msye Didon, mon konnen i fer mal. But i ti realite. OK? En vil petet ti'n antre andan. Nou pa'n kapab tire. Ziska ozordi, petet i ankor annan son zerm, i ankor andan, petet i pa ankor sorti. OK? Anyway, mon kit sa pour le moman ek zot. Thank you for listening. Annan en pti bout ki mon pa'n ganny sa byen avan, bann koze. Ler son zour aswar, ler Jimmy ti al Bel-Eau, en, Bel-Eau la, Bel-Eau? Wi, Bel-Eau. Bel-Eau. Ya. Lekel ou ti al war e ki ou ti al dir laba? Akoz enportan sa bout la. Dan lofis? Wi. Non, apre lensidan sa. Wi, wi. Mon ti trouv Msye Waim. Ki ou ti dir li? Nou ti dir li pour dir i annan sa loto, son loto, ki'n ganny aksidan. E mon krwar i ti deza okouran ki pou al arive li. E bezwen nou ti dir li, Msye Payet ti la, Msye, mwan mon pa ti pe koz ek Msye Payet, mon ti koz ek Msye Waim. Mon ti eksplik li pour dir. So, ou pa ti pe al dir si misyon i fini, oubyen misyon akonpli, ou ti al plis koze lo loto. Sa zour, mon krwar mon ti koz ek li lo la, wi. Lo sa zafer misyon. Mon ti dir li, dernyen travay nou ti'n al fer, ti annan en aksidan, prezan sa. Wi, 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 wi. Sa ve dir ou ti pe koz ek li dan son kapasite konman komisyoner, oubyen konman owner of the car. Mon ti koz ek li sa zour. Akoz enportan sa detay. Wi, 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 wi. Akoz sa, zot laba, zofisye ki ti laba, lezot zofisye high rank. So, ou krwar ler ou fini koz ek li, i al koz ek zot. Fason i donn misyon, i donn kontrandi, non? Wi. OK. Can we hand the floor to you? Yeah. Good afternoon, Madam Chair, Commissioners, and tou dimoun ki prezan. Avan mon konmanse, mon pou demann Jamie en kestyon. Akoz i pa ankor konvins mwan ki i pe koz laverite, ki senser. Jamie, ti annan en zour, ler ou ti vin open session. Wi, wi. Bann commissioners ti demann ou kestyon. Wi. Wi. Konsernan Dave Benoîton. Ricky. Konsernan Damensa. Konsernan Ricky e Monnaie. Eski sa zour devan komisyon ti koz laverite? Ouswa ti koz lalang? Non, sa zour, parey bomaten mon fek pe dir. Levek ti nonm mwan sa bann non, e ti demann mwan ki sa i annan pour fer ek mwan. Mwan, mon ti dir ek Levek pour dir napa nanryen pour fer ek mwan. Oke? Me apre, mon ti... Pa sa ki ou ti dir, ou ti dir ou pa konnen. Monsenyer ti demann ou si ou konn sa bann non, ou ti dir, ou ti sakouy ou latet non. Mon annan record la avek mwan. Ou ti dir non. Mon kapab zwe avek ou, ekoute. Ou ti dir non. Eski ou ti pe koz laverite sa zour? Mon kestyon. Non, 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 non. Ou pa ti pe koz laverite. Ekoute, ekoute, mon a dir ou en keksoz, en. Si mon ti dir sa, mon pa ti pe koz laverite. Oke. Si mon ti dir koumsa, mon pa ti pe koz laverite. Ou aksepte ou pa ti pe koz laverite sa zour? Pardon? Ou aksepte ki sa zour ou pa ti pe koz laverite? Wi, wi, wi. Si mon ti dir sa, mon pa ti pe koz laverite. Oke. Akoz mon konn zot. Oke. Selman Ricky, mon pa ti tro konn li, mwan. Non, non, mon pa demann ou zafer Ricky, mon pe demann ou si sa zour... Wi. Ou ti koz laverite devan komisyon, ouswa non. Wi, donn mwan wi ouswa non, se tou. Non. Oke, mon aksepte. Eski ou krwar ozordi, prezan, mon kapab krwar ou, bann keksoz ki ou pe dir la devan komisyon, ler ou vin demann pardon? Ou vin avek en zistwar, ou. Eski ou krwar mon pou krwar dan ou prezan? Pa zis dan ou, dan lezot osi. Oke. Mon pou konmans sa fason koumsa. Mwan personnelman, mon pa krwar dan ou. Dan personn ki la, mon pa krwar. Akoz zot tou koz lalang. Mwan, dapre mon investigation ki mon'n fer pour mwan, mon'n fer en kantite keksoz, apard ki investigation ki TRNUC in fer. Mon'n fer prop mon investigation, lefe ki mon ti travay, se en pti sa menm mon job pandan 15 an, mon'n dan CID. E mon'n ansarz sa pos osi CID pour 5 an. Mon'n train overseas dan sa field, e mon profesyonnel investigator. E mon konn tre byen ki'n arive, dapre mon lanket ki mon'n fer. Mon pou dir zot taler. Bon, mon pou vin brefman lo Ricky li menm. Ricky, i ti apel Ricky Francis Kenneth Hermitte. I ti ne le 17 Me 1979. Son manman, Livette Hermitte, i la akote mwan. Son papa, mwan menm mwan, Gaëtan Didon. Bon. Son letid, Ricky ti konmans primer Port Glaud. Primer, Port Glaud. Segonder, i ti fer lanmwatye Glacis, lanmwatye Beau Vallon. E i ti al NYS. Apre NYS, i ti al Politeknik. Pandan letan ki Ricky ti annan anviron 12, 13, 14 an, i ti fer sport. I ti fer, par egzanp, konman sailing, ki i ti en sanpyon ladan pour son laz sa letan. Mon pa konnen si kekfwa zot in tande. Apre i ti kontan foutbol. E apre, Ricky ti zwenn larme a laz 18 an, an 1998. Se mwan menm mwan ki ti fer demars pour li rantre dan larme. Me apre mon'n regrete ki mon'n fer li al zwenn larme. Prezan mon pou vin lo premye lensidan ki ou mansyonnen la. Bon, ou ti mansyonn sa, ler ou ti ariv laba, Ricky ti dan en lakaz and so forth. Eski ou ti konnen pour ki sa lakaz ki Ricky ti ladan, sipoze ladan? Mwan ki ti ladan avan. Mon pe demann ou en kestyon, rann mwan larepons. Eski ou ti konnen pour ki sa lakaz Wi, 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 mon ti konnen. Ki Ricky sipoze al vole ladan? Wi. Pour ki? Pour Italyen. Pour Italyen. Eski ou konn non sa Italyen? Non. Ou pa konn non? Non. Eski sa Italyen in deza dir ou look after son lakaz, i pe al overseas, ou keksoz koumsa? Non, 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 non. I pa'n zanmen dir ou sa? Non. Akoz ou pe koz lalang? Zanmen mon'n dir li sa Italyen, non. Akoz ou koz lalang. Dan ou statement ou ti dir, sa Italyen ti kit lakaz avek ou pour okipe. Ou mazin byen sa? Mazinen. Non, be mwan, mon pa mazinen si mon ti fer statement sa, mwan. Devan TRNUC. A, devan TRNUC? Wi. Ou ti dir sa ouswa non? Non, sa Italyen ti kit lakaz ek Seselwa. Me sa Seselwa ki ti kit lakaz ek mwan. Pa Italyen. Sa Italyen, mon pa konn li, mwan. Ou pa konn sa Italyen, ou? Non. Mon pa konn li ditou. OK. Sa Italyen ti kit sa lakaz ek Seselwa. Me sa Seselwa ki ti kit sa. Pa Italyen. OK. Sa, mon pa konn li ditou. Sa zour, sa lensidan, lekel ki ti ariv kot sa lakaz premye? Ou ouswa Ricky ek son bann dalon? Mwan ki ti premye. Bon. Wi. Eski ou ti konnen ki en vol ki pe al arive kot sa lakaz? Wi. Mon ti konnen, mwan. OK. Non, mon pa ti konnen ti annan en vol pe al arive. E laranzman ti ganny fer pour anmenn Ricky la. Pa, konpran mwan? Lekel ki ti anmenn ou, lekel ki ti drive ou pour anmenn ou kot sa lakaz? Mark. Mark Pool. Eski ou ti dir li ki ou pe al fer laba, dan sa lakaz? Mon ti dir ou sa, mwan? Pa demann Mark Pool. Non, taler pour, i annan kestyon pour li, ou osi mazinen ki. Wi. I pou reponn pour li, li pa bezwen. Mon krwar mon ti dir li. Ou ti dir li? Wi. Ki ou ti dir li? Ou devan, mazinen ou'n sermante pour dir laverite. Mon le ou dir laverite. Wi. Ki ou ti dir li? Mon krwar mon ti dir li, mon ti dir, Mark, annan dimoun pe anmenn Ricky la, i annan en misyon pour nou fer, pour mwan bez Ricky. Ki pour fer? Pour touy Ricky. OK. Me selman, ki ti arive, ler nou ti la anndan, mwan ti pas mwan lespri apre. Akoz Ricky ti'n kapab mor sa zour la, li. Ti pas mwan lespri apre pour les Ricky. Zis mon ti fer per, akoz Ricky ti la koumsa koumsa. Mon ti fer li per, apre Ricky ti sorti, ti ale, mon ti kapab tir ankor de koud bal, trwa koud bal, mon pa ti fer. Wi, zis en kou mon ti tire, zis mon fer li per, apre mon ti realiz lo la, apre Ricky ti ale. Eski avan sa lensidan, ou ti annan okenn kontak avek en nonmen Ralph Mathiot? Wi. Ou konn li tre byen, ou? Sa menm sa mon dir ou, li ki ti anmenn li. Wi. Wi. Eski ou ti fer laranzman avek Ralph Mathiot pour al dan sa lakaz ansanm avek Ricky? Wi, li menm li ki ti anmenn li. Reponn mon kestyon ki mon'n demann. Wi. Eski ou ti fer laranzman avek Ralph Mathiot pour anmenn Ricky sa landrwa dan sa lakaz? Wi. OK. I kler? Wi, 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 wi. Eski ti annan dimoun ankor prezan avek Ralph Mathiot dan sa lakaz, ansanm ek Ricky? Non, letan mon ti la, non. Eski ou konnen John Kanbata? Wi. Eski i ti la sa moman? Non. Akoz mon ti deza dan lakaz, mwan. Li pa ti, mon pa konnen si i ti la deor, ke petet, en. Selman dan lakaz, zis Ralph ki ti vini. Ou dir ou ti ariv avan Ricky dan lakaz? Wi. Me ler Ricky ti rantre dan lakaz, avek ki ti rantre dan lakaz? Ler Ricky, mon ti deza la, ler i ti antre, ti antre ek Ralph. Ti antre avek Ralph. Wi. Dan lanmen Ralph, eski ti annan keksoz dan son lanmen? Pa pou mazinen, en. Dan lanmen Ralph, en. Eski ou konnen ki Ralph, eski i vre ki Ralph ti fer premye latak lo Ricky, ti tak li en koud baton? Non. Non? Sa ti napa. Ou sir ti napa? Non, non, sa ti napa sa. Akoz si Ralph ti'n tap Ricky, mon konnen Ricky ti pou reazir. Selman sa ti napa sa. Me, dapre mon lenformasyon, ler ou vini, Ricky ti deza dan lakaz. Ler ou vini, Ricky ti deza dan lakaz. Mark Pool ki ti anmenn ou. Ti reste dan loto li. I vre, a? Non, mwan ki ti ariv avan. Selman mon ti dan lasanm. Ou konpran mwan? Mon ti dan lasanm. Lekel ki ti dir ou touy Ricky? Msye René. Msye René. Eski ti dir ou akoz? Non, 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 zanmen dir mwan. Ou pa demann li kestyon? Pa tro fasil. Pa fasil. Be akoz pa fasil? Anyway, be, anyway, an konnen Msye René, mon pa tro krwar pou dir mwan akoz, ki rezon. OK. Mon pa tro krwar, en. Ler Msye René ti kriy ou, ti dir ou fer sa misyon. Ou dir premye komansman, ou pa ti fer. Non. I ti kriy ou apre. Wi. Eski sa dezyenm kriye ki Msye René ti kriy ou la, i ti donn ou larzan pour lwe loto? Mon krwar apre trwazyenm kriye sa, i pa ti kriy mwan zis de fwa li. Wi, OK, wi. Dezyenm, trwazyenm. Wi, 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 OK. Eski Msye René ti donn ou 10 000 roupi pour lwe loto? Mon krwar apepre sa sonm, en. Ou krwar, apepre, apepre. Wi. Wi. E ler i ti donn ou sa 10 000 roupi pour lwe loto la, i ti dir ou ki misyon pour al fer? Pour al touy Ricky? Wi. I ti avan sa premye lensidan? Non, apre sa. Apre? Wi. Apre sa dezyenm lensidan? Wi. Wi. E ou ti al lwe loto kot Waive, en? Dream Car Hire. Byen? Wi. OK. Sa zour ki lensidan ti arive, eski ou, akoz, les mwan revin ankor lo sa zafer Msye René la. Lekel ki ti swazir sa de non, Allen Zenvol avek Ken Jean-Charles? Ou ki ti swazir sa de dimoun, ouswa Msye René ki ti donn ou non sa de dimoun pour kontakte? Non, Msye René ti deza konnen pour sa de manm ti pe travay ek mwan aktyelman la, zot, sa letan. Zot ti pe travay ek mwan, zot. E Msye René ti konnen, ti dir mwan get sa de manmay. Msye René ki ti dir ou, wi, get sa de manmay, wi, pour touy Ricky. Wi. Ansanm avek ou, avek Mark Pool. Mark Pool pour drive ou li. Wi. Taler mon pou demann Mark Pool son kestyon li osi. Mon vin ankor avek ou. OK, ou ti organiz sa. Selman Msye René ki ti donn ou non sa de dimoun pour kontakte. Ou ti kontakte sa de dimoun ou. Ki ou ti dir sa de dimoun? Mon ti eksplik zot parey Msye René ti dir mwan, zafer pour fer misyon pour touy Ricky. Pour ki rezon pour touy Ricky? Pa konnen. Pa demande? Zanmen ou deza demann kestyon Msye René? Zanmen, zanmen, zanmen mon deza demann li kestyon. Lanmor Ricky? Refize, mon ti refize. Premye kou, mon pa ti le fer sa keksoz, parey bann manmay okouran, mon ti dir zot, pour dir pa vo lapenn pour al fer sa. Selman kestyon mon pa ti demande, akoz mon konnen kestyon mon pou ganny okenn repons. Wi, be akoz ou krwar Msye René ti swazir ou pour fer sa travay? Anyway, petet akoz i ti konn mon lwayote anver li. Kekfwa sa ki ti fer li swazir mwan. Ou krwar sa? Ouswa Msye René i konnen ki ou en dimoun profesyonnel e ou fer sa travay tre byen. Wi, touy dimoun. Asosye pour touy dimoun. Organize. Wi, be mon a dir ou en keksoz. Be avan sa zafer Ricky la, be mwan mon pa konnen sa zafer Sans Souci, ki mon ti mont ek sa bann dimoun laba, be mon pa konn okenn lensidan, levennman ki mon ti ladan. OK, mon fer ou rapel si ou pa konnen. Ricky ti ganny touye le 19 Oktob 2006, si mon pa tronpe. Mon krwar sa menm la, 2006. 2006. Eski an 2003, ou'n partisip dan bann levennman kot dimoun i perdi lavi? Avan Ricky ganny touye, en? Non, mwan mon mazin zis sa lensidan Sans Souci. Ou pa mazin 2003, si ti annan dimoun ti ganny touye, si ou'n partisip dan okenn? Fer mwan mazinen. Dan Mendra. Non, me sa ti apre, a. Ti apre, a. Avan sa ti napa personn? Non. En? Sa zafer Sans Souci. Claude Monet. Claude Monet ki ti lannen? 2003. Wi, sa. I vedir avan lanmor Ricky, ou'n partisip dan en levennman kot pour touy en dimoun. E Msye René i konn sa tre byen, non? Akoz Msye René, Msye Michel la, letan ti prezidan, mon krwar, non? Wi. E li, Msye René ti dan son biro State House. Right. Me ler Msye René ti donn ou sa, ti dir ou, ti donn ou sa lord pour touy Ricky. E Msye Michel ti prezidan li, en? Eski ou ti raport sa avek Msye Michel? Non. Me Msye René ti napa nanryen pour fer avek ou, pa letan fini li. Wi, li pa ti ansarz larme li. Wi, mon konnen ki ou pe dir. Be mwan, mon mazinen, dapre mon lide pour mwan, ler Prezidan René ti donn sa lord, mon mazinen pour dir posibleman i ti'n koz sa avek Prezidan Michel. Lekel ki ti ansarz ou sa letan? Ou immediate officer, konmsi? Meli. Meli. Eski avan ou ti fer sa misyon, ou ti diskit sa avek Meli? Non. Ou pa'n zanmen diskit? Mon premye diskit sa, mon ti diskit avek li. I vedir ou pran sa responsabilite ou menm, san enform ou superior officer. Non, be ou konnen, akoz en kalite keksoz koumsa, ler in dir ou la, ou pou al koz sa, lot pou al koz sa, lot pou al, ou menm ou pou dan gro problenm. Premyerman, ou pou dan gro problenm. Eski Prezidan René pou al konnen pour dir ou pe rakont sa ki'n dir ou, ou pou dan... Msye René pa la ozordi li, en? Msye Michel ankor vivan. Eski ou pe dir mwan, Msye Michel konman prezidan, i ti ansarz larme, e ou ti en zofisye kaptenn dan larme, Msye Michel pa ti konn ditou sa lensidan, eski i ti konnen? Non, sanmenm sa mon pe dir ou. Mon annan gran posibilite ki mon krwar i ti bezwen konnen. Mon pa pe dir ou posibilite, mon pe demann ou si Msye Michel. Non, mon pa konnen. Me selman mon mazinen, akoz sa, ou ti pou trouv serten aksyon ki ti ganny pran. Eski ou krwar, mon pou krwar ki vreman Prezidan Michel, Prezidan René, sa letan ki'n donn ou sa lord pour al touy Ricky? Eski ou krwar mon pou krwar sa? Ki fason? Convince mwan. Ki mannyer mon kapab krwar? Wi, be lafason ki mon pe dir ou, akoz li ki ti donn mwan lord. Wi, mon pa konnen, ou eksplik mwan ki mannyer. Nou bezwen fer konversasyon. Ou pa kapab al dan biro. Lekel ti kontakte ou premyerman? Mon krwar li menm li personnelman, li ti call mwan. Msye René? Wi. Ou pe koz lalang, Jimmy. Eski ou pa ti ganny kout telefonn call sorti kot Frank Marie? Wi, ou fer mwan mazinen, Frank Marie ti call mwan, ti dir mwan Prezidan René i apel mwan. Wi, sa i vre. I vedir mon pli konnen ki ou. Non, la mon pe mazinen pour dir Frank Marie ti call mwan. A, ok. Ou pe kasyet tro bann keksoz, ou lalang. Non, sa, la ou pe remind mon lespri. Mon fek dir ou taler, mon professional investigator. Mon pe dir ou. E mon konn pli byen ki ou, ou konnen ki'n arive akoz Msye René ti donn ou lord pour touy Ricky. Mon konnen ou. Ou pa konnen ou? Ou pa ti konnen? Non. Ou ti konnen. Mon a dir ou akoz ou ti konnen. Eski ou konn li en nonmen Angie William? Wi. Konnen ou? Wi. Ki son relasyon i ti annan avek Prezidan? Koz laverite. Ekoute ankor, mwan mon ti tande pour dir zot annan en relasyon galan. Galan? Wi, sa mon ti tande. Wi. Ok. Eski ou'n deza war li sa Angie Williams kot Prezidan? Rafal State House, mon'n deza war li. Ou'n deza war li plizyer fwa, wi. Wi, wi. OK. Avan ki Msye René ti kriy ou pour donn sa lord pour touy Ricky, eski ou konnen si Ricky ti al vole dan lakaz Andy Williams? Mon ti'n tande sa. Ou'n tande ou? Wi. Ti vre, a? Anse Mousse? Sa mon ti'n tande. Ou ti'n tande? Wi. Eski, dapre ou, ou krwar i annan en koneksyon avek sa lensidan ki'n arive dan lakaz kot Andy William laba, Anse Mousse? Se an rezilta sa ki Msye René in ankoler, dir ou touy Ricky. Anyway, posibleman i sa, selman mwan menm, mwan, mon pa konnen egzakteman kwa. Selman mon ti konnen pour dir ti ariv sa lensidan kot Andy. OK. Wi. Ou personnelman pa ti konnen ou? Non, mon ti konnen pour dir sa lensidan. Ou ti konnen sa lensidan? Wi, mon ti konnen tre byen. Mon ti tande sa, mwan. Selman mon pa konnen si atraver sa ki li ti fer sa. Akoz zanmen in dir mwan lakoz sa li. Ou pa pe koz laverite, Jimmy. Ou konn tre byen ou. Ou pa pe koz laverite. Eski ou'n deza diskit avek Andy Williams sa zafer lakaz kase la? Andy, mon'n deza war li, mon'n deza dir li. Mon dir li, si sa, i dir mwan li pa konn nanryen ladan, i pa okouran. Mon ti pe esey rod laverite menm mwan, pour konnen. Wi, be kot i dir li? Ou'n diskit sa zafer kas lakaz? Wi, wi. Mon dir li, be i annan en lensidan ki ti arive, Andy. Mon dir, be Prezidan René ti pe demande pour zafer touy Ricky. Mon dir li koumsa, be dir mwan fran, si atraver ou ki'n ariv sa. I dir mwan non, li napa nanryen pour fer ek sa. Sa en zour mon ti apros li, mon ti demann li. Eski Andy William in ofer ou larzan pour partisip dan lanmor Ricky? Non, zanmen in arive sa. Non? Non, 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 non. OK. Non, non, zanmen in arive sa. Zanmen. OK. Zour sa lensidan ti arive, ki Ricky ti ganny murder la, kot ou avek Mark Pool ti ete? Mwan, mon ti dan biro Belo, parey Mark Pool pe dir ou. Belo? Wi. OK. Ou ti dan biro Belo? Wi. Lekel ti enform ou ki misyon in fini konplete? Mon ti ganny en call, zafer aksidan. Mon pa konnen lekel ki ti dir mwan, si Ken, si sa. Ou pa konnen? OK. Mon ti ganny en call lo zafer aksidan loto. Selman mon ti konnen pour dir misyon pe al fer. OK. Personn pa ti dir ou ki misyon in konplete, ki Ricky in ganny touye? Anyway, mon krwar ti dir mwan pour dir zot in bles li, selman mon pa ti konn zafer si ti'n mor, si pa'n mor, si kwa. Ou pa pe koz laverite, Jimmy. Non, vre. Ou ti konnen ou? Konnen akoz ou ti konnen? Mon pou dir ou akoz ou ti konnen. Zis apre sa lensidan, eski ou ti al raport sa lensidan avek Léopold Payet ou, ki'n arive? Non, sanmenm sa mon dir ou. Ler mon ti tann sa, mon ti ganny zafer aksidan, mwan. Aksidan. Prezan ler mon ti ariv kot aksidan, ki bann la ti rakont mwan pour dir misyon in fini ganny fer. Laksidan ti'n arive dan Bel Air. I dir ou Ricky in fini ganny touye? Anyway, zot ti dir mwan pour dir in fini ganny blese, selman zot pa ti konnen si in mor, si pa'n mor. Zot ti dir mwan sa zot, en. Selman, lanmenm ler nou ti desann, Waive ti laba kot Léopold Payet, lanmenm ler ti al dir Waive zafer aksidan. Anmenmtan ler nou ti al dir Waive zafer aksidan, anmenmtan nou ti rakont li lo sa lensidan. Wi. Ler ou ti al laba, kot Léopold Payet, konbyen dimoun ti la? Sak mon ti trouve de. De. Wi. Eski Clifford Roseline, Kolonel, ti la ouswa? Non. Non. Non, i pa ti la li. Ou pe koz lalang. Non, i pa ti la li. Pa ti la li? Non, non. OK. Ler ou ti ariv kot Léopold Payet, ou pa ti kriy Roseline en kote, ou ti dir li ki misyon in terminen? Non. Non? Roseline pa ti la li. Roseline pa ti la li. Non, non, non. Eski ou ariv pandan sa letan? i ti konnen ki'n arive? Wi. I ti konnen? Wi. I ti konnen li ki'n ganny touye? Wi, wi, i ti konnen. I vedir Commissioner of Police sa letan ti okouran li? OK. Eski apre sa ou ti al war Commissioner Waeve dan son biro konsernan sa lensidan? Non. Non. Non, non, non. Eski ou pa'n dir Commissioner Waeve dan investigation pa nonm ou non? Non. Ou kit tou sa la dan son lanmen? Non, non, non. Zanmen, zanmen mon'n koz ek li apre sa, mwan. Ou pe koz lalang. Non, zanmen mon'n koz ek Commissioner Waeve apre sa, mwan. Zanmen mon'n al trouv li dan biro. Zanmen ou'n dir akoz ek Waeve? Mon'n deza. Non, non, apard sa lensidan, ou pa'n dir Waeve, ou ti al war Waeve, ou ti dir li koumsa, pa bezwen mansyonn ou non dan son investigation. Apre ou ti dir li koumsa, mon kit tou dan ou lanmen. Non, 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 non. Mon pa ti trouv li ditou apre sa, mwan. Ou pe koz lalang, Jimmy. Non, laverite, li menm li kapab konfirm sa ek ou. Ou dir zanmen mon'n trouv Waeve. Waeve, mon ti trouv li zis Belo. Ou ensiste konmkwa zanmen ou war Waeve. Pardon? Ou ensiste konmkwa zanmen ou'n diskit sa. Non, mon ti trouv li zis Belo, mwan. Apre sa, zanmen mon'n trouv li, mwan. Ou pa'n al dan biro kot li zanmen, ou? Non, mon'n deza en fwa pour, mon pa konnen ki lensidan. Selman apre sa lensidan Ricky, zanmen mon'n war li, ni al dan biro, ni dir li nanryen lo la, mwan. I vedir sa ki ou ti dir dan ou statement, en statement ki ou'n donnen apre ou ti dir lalang. Non, be mwan, mon napa okenn statement mon'n fer, mwan. Ou pa'n zanmen dir sa? Non. Si mon montre ou laprev konmkwa ou'n dir sa, ki ou dir? Non, i dir sa OK. Kekfwa mon'n oubliy serten keksoz. Mon ti a kontan si ou montre mwan. Anyway. OK. Si ou montre mwan, mon ti a kontan. Petet annan serten keksoz ki mon'n oubliye. Wi. Ou ganny mwan, ou? Apre sa lensidan, eski ou ti retourn kot Msye René? Mon krwar son lannmen, wi. Li mon ti tournen. Ou ti retourn kot Msye René, ou? Wi. Ki Msye René ti dir ou? Ou ti eksplik li ki'n arive, ou misyon fini terminen. Wi. Ou ti eksplik li? Mon pa konnen si lannmen, si de zour apre, wi. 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 Konbyen larzan ki Msye René ti donn ou an rezilta ou bon louvraz ki ou'n fer touy Ricky? Be, konbyen larzan? Mon krwar mon sorti laba, ti annan 75 000 roupi ek mwan, ler mon sorti kot Prezidan René. 75 000? Wi. Eski ti donn ou sa 75 000 pour ou, ouswa pour lezot osi ansanm? Non, sa larzan nou ti partaze. Mon ti sorti avek, mon ti montre zot, nou ti partaze. Nou ti partaze? Wi. I ti dir mwan apre i a war mwan, be apre ou pa'n tann li ankor. Eski Msye René ti konnen lekel ki'n partisip ladan, dan sa misyon? Wi, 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 wi. Ou ti dir li ou? Wi, i ti konnen li. Depi avan misyon partisipe, i ti konnen lekel. Eski Msye René ti konnen ki Msye Pool la lo bor ou, li osi in partisip ladan? Wi. Ti konnen li. OK. I vedir ki ou aksepte konmkwa ou ti pe al fer en misyon ki ou sef, mon pa konnen, mon krwar ki sa letan Msye René pa ti ou sef, se Jeff Michel, akoz li ki ti ansarz larme. Ou ti konnen, at the time, ki Msye René ti dir ou fer sa misyon? Ti konnen ou pa touy en dimoun? Wi. Eski ou ti annan en swa pour dir Msye René, non, mon pa pou kapab fer sa? Wi, be lo premye kou, ler ti ariv sa lensidan Glacis, mon ti vin kot li ek en lespri pour pa fer, mwan, pour pa fer sa misyon. Mwan, yer mon ti koz ek li. Be li plizyer fwa i ti kriy mwan, i ti ensiste, i ti ensiste. Parey mon ti dir ek sa, zis en latet fer mal prezan la. Akoz bon, lo premye kou mon ti kapab touy mwan. Konpran? Selman mon pa ti fer li. Mon ti plito ale. E apre mon ti al eksplik li pour dir misyon pa'n marse, sepa kwa, be li in ensiste. OK. Be ou pa ti kapab dir Msye René non, dan sa ka ki mannyer ou pe dir mwan, ou pa ti kapab dir Msye René non. Be Msye René pa ti ou sef sa letan li, non? Wi. Be akoz ou pa ti kapab dir Msye René non? Wi, sa menm sa mon pe dir ou. Msye René pa ti mon sef li, en. Se mwan mon ti konnen pour dir Msye René ti annan, still annan lenfliyans lo menm sa ki ti la. Menm sa ki ti la. OK? E mon krwar sa ki ti la, menm parey ou pe dir mwan, mon'n al kot komisyoner, kot mon ti war li Bel Eau, mon'n koz ek li lo la. Nanryen pa'n arive. E paret mwan ki Prezidan menm ti konnen ki pe arive. Eski ou ti konnen, e byensir ou ti konnen Msye René ti annan en parti politik ki ti afilye avek. Lekel sa parti ki ti o pouvwar sa letan? Son parti. Ki parti? SPPF. SPPF. Eski ou krwar son parti i responsab pour sa krim ki ou'n fer? Mon pa krwar son parti, mon krwar li. Li? Wi. Msye René ki responsab, pa son parti. Anyway, mon krwar li. Li. Pa son parti. Ou pa krwar si son parti responsab ou? Akoz Msye René en parti, li pa bliye. Wi, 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 wi. Sa parti ti o pouvwar sa letan. Wi. Ti pe ariv en kantite keksoz sa letan anba sa parti. Sa parti ti o pouvwar sa letan. Ou dakor ek mwan ki ti pe ariv en ta keksoz ki mal anba sa parti ki ti o pouvwar sa letan? I vre ouswa non? Wi, i vre. I vre. I vedir sa parti, sa letan i responsab pour sa bann keksoz ilegal ki ti pe arive dan Sesel. I vre ouswa non? Wi, wi, mon pa konnen mannyer ou pe ziz sa, me selman akoz mwan, li, ler i ti apel mwan li personnelman. Parey ou pe dir, vre, Franck Marie ti call mwan, ti dir mwan pe rod mwan, selman li ti apel mwan personnelman. Mon pa konnen si son minis, son lot ti konnen, sa mon pa konnen. Me selman li personnelman ti apel mwan, e mon krwar li personnelman i responsab pour sa. Bon. Mon pou vin lo lensidan prezan ki ti arive, mon pou retourn en pti pe. Ler ki ti, ou pankor fini rakont laverite, mon annan ankor kestyon pou demann ou pli tar. Ler Ricky, mon ti Kanada, mon ti pe reste Kanada an egzil. Mon ti sove ekspreseman, apre mon rakont sa. Mon ti ganny le 19 Oktob 2006. Mon ti dan mon travay Kanada. Mon ti ganny en telephone call sorti kot mon fiy Doris, ki la. I ti dir mwan ki Ricky, zot in touy Ricky. Mon ti demann li lekel. I ti dir mwan, dapre lenformasyon ki'n gannyen, State Security. Ricky ti anter le 24 Oktob. E mon pa ti kapab desann pour vin son lanterman konman en papa. Mon pa ti kapab desann akoz mon pa ti ankor ganny mon bann dokiman. Mon krwar ti en zour lasemenn, mon pa mazinen, me selman son Sanmdi. Mwan avek mon madanm, Jennifer, nou ti al loratwar Sen Zozef, Montréal, Québec. I en gran legliz ki kot dimoun partou around the world zot vini pour demann gerizon, pour demann sikse dan zot letid, etsetera, bann keksoz koumsa. E mwan sa zour ki nou ti ale, mon ti al alim en labouzi kot Saint Antoine. Sa labouzi, i si ou met en pti larzan ladan. I deza la sa labouzi li. I si ou met en pti larzan la, ou swazir enn, alimen, e ou fer ou lapriyer. Sa zour, mon pa ti demann gerizon. Akoz mon ti santi mwan ki mon oke. Ki mon ti demande sa zour, se lazistis. Pour mwan vwar en zour ki dan Sesel, i annan lazistis, e laverite i sorti. Lekel ki'n donn lord pour touy mon piti, e lekel ki touy mon piti. Sa, mon ti fer en ve avek Sen Zozef. Parey mon'n dir ou, kantite dimoun i vin la, partou. Lamerik, zot drive, zot vini, partou, Kebek menm, i annan sorti kote vini, vin demann gerizon. E sa legliz la, i annan en peron ou monte, mon pa konnen konbyen mars, depi anba ziska lao, ou monte, ou fer en sakrifis. Bann ki pa ti marse, ler ou antre kote drwat, ou pou war bann, ki mon apel sa, zot mars avek sa, bekiy, ki dimoun in met, ki dimoun in anmennen, bann ki pa ti marse. Ler zot priye, zot marse, zot anmenn sa bekiy, zot vin depoz dan sa legliz. Parey mon'n dir ou, mon pa ti demann gerizon, akoz mon ti byen. E mon ti fer en ve, parey mon'n dir ou, pour mon konn laverite. An 2013, menm Doris, menm mon fiy, telefonn mwan, dir mwan ki mon manman in tonbe, in tap son latet, ki son kondisyon en pe pa tro bon. La apre ki nou war ki in senyen andan. Ki menm mon ti koz dokter, ti dir mwan konmsi pa tro bon. Mon ti desann. Mon ti desann, apre en pe letan mon manman ti mor. En zour pandan sa bann letan, de mon zanmi ti apros mwan, ti dir mwan koumsa, lefe ki zot konnen, mon ti kontan lapes, zot dir mwan zot ava organiz en trip lapes pour mwan avan mon retourn Kanada. Mon dir zot wi. Bon. Sa zour nou'n ale dan loto ek mon zanmi. Ler ariv Roche Caiman, rantre andan Roche Caiman, nou'n aret anba en pye sed. Nou ti war en dimoun pe netway en bato, en bato glas. Ler mon sorti dan loto, mon war ou pe debout kot en baro, mon krwar en baro dibwa. Ou rapel sa tre byen ou. La, mon ti demann mon zanmi pour ki sa bato ki nou pe al lapes ladan. Mon zanmi ti dir mwan, pour Jimmy Marengo. Me mwan, si mon ti konnen depi avan, mon pa ti pou zanmen vini, mwan. Me selman ler mon'n ariv la, mon'n azir konman en zonm brav. Mon de dalon in kit mwan la zot. Ler nou'n fini debark tou nou bann zafer lapes, mon de dalon in kit mwan la, e zot in al laboutik apre pour rod benzin. Ou, en moman ou kriy sa boug ki ti pe netway bato. Ou'n koze laba Langet en bon pe letan, apepre en 10 minit koumsa ou'n laba. Prezan mon la, mon fer mon rezon, mon dir, be, li menm sa boug la, li menm ki anmenn mwan lapes li, ou'n kriy li ou. Prezan mon mazinen, mon dir, be, ki pe arive la? Konnen? Ti annan en dager dan mon sak. Mon ti'n anmennen pour mwan koup labwet. Anmenmtan, mon ti pe leng en lanmson pour mwan koup difil, mon tir nilon, mon tir sa dager pour mwan koup nilon. Letan mon pe fer sa, dager koup mwan lo mon lanmen. Prezan, ou ti ankor pe koz ek sa boug ou. Mon kriy ou. Jimmy, ler mon ti debarke premye kou, mon vin lo en ti bout. Ler mon ti debarke premye kou, fer mwan alo. Ki dir? Mon dir, mon oke, mon byen. Oke, in fini. Prezan, mon dir, mon ganny koupe. Mon koz sa boug, sa boug in pas deryer, in ale. Zis avan sa, mon war ou madanm in ale, mwan, avek en lot fanm, in kriy li, mon krwar zot in al fer legzersis, zot in ale. Mon kriy ou, mon dir ou, Jimmy, napa en plaster pour donn mwan? Ou rapel sa byen? Ale, ale, ale. Wi, ou rapel sa byen. Ale. Ou ti vin get mon lanmen, ou dir mwan, wi, mon a pran ou lanmen vini. En ti lapli ti pe tonbe li. Mon ti annan en jacket lo mwan. Mon pran mon dager dan son fouro, mon pik kote gos, anba mon jacket. Ou'n ale, ou'n al debout kot laport, ou laport ki rantre dan ou lakaz. Mon vini. Mon pe debout deor, mwan. Ou antre kot latab, ou dir mwan sa. Be rantre la, ti lapli pe tonbe deor. Mon rantre dan lakaz. Ler mon rantre dan lakaz, deryer ou, pa get deryer mwan, ou, deryer ou. Ou ale pour ouver en tirwar kabinet. Mwan, mon pran mon lanmen, mon anvoy anba mon jaket, mon ras mon dager. Sa zour, laverite. Ou ti'n fini avek ou, Jimmy. Ou pa pe get deryer ou. Mwan, prezan, ki mon fer, mwan, mon gete. Kisisa ki ou pa pe tire dan sa tirwar? Mon ti krwar ou pe tir en revolver. Sa ler pa revolver ou pe tire ou. Ki mon ti tire? Ou ti pe tir bann keksoz pansman. Koton, bann keksoz koumsa. Prezan, mwan, mon repran mon dager, mon remet dan son fouro anba mon jaket. Ou pe debout obor latab koumsa, mwan. Ou vini, ou pran sa bann keksoz pansman, ou met lo latab. La, mon pran mon ledwa, ou dir mwan donnen, mon pran mon lanmen drwat. Mon met anba mon jaket. Lo mon tyonbo, lanmans mon dager. La, koumsa. Mon fer koumsa. Mon donn ou mon ledwa. Ou panse ou pe netway disan, ou bese ou. De fwa mon'n fer attempt pour tir ou lavi, Jimmy. Ou pa konn sa zanmen ou. De fwa. Mon'n ris mon dager pour mwan pik ou egzakteman parey ti pik Ricky la. Ou a krwar Sen Zozef i vini, i dir mwan koumsa, tyonbo en kou Gaëtan. Ou ti demande pour konn laverite. Ou pa ti demande pour revanze. Pa bezwen fer sa. En zour ou konn laverite. Jimmy, mon pe koz ek ou en keksoz ki laverite. La ozordi. E ou kapab, si mon manti, dir mwan mon manti, selman sa zafer tir dager ou pa konnen ou. Non. Ou rapel ou ti envit mwan dan ou lakaz pour pas mon lanmen? Mon mazinen sa zour, me selman sa bato ki sa dimoun ti dir pa pour mwan. Sa bato? Non. Ti pour ki sa bato? Bon, e ki ou ti ete ou? Si ou dir mwan e ki... Non, mon pa pou nonm, mon pa pou nonm ou non, sa dimoun. Akoz de zanmi. Ou konnen, i annan enn de bato ki... Non, me les li, les li sa bato. Akoz li menm sa dimoun, li apre, ti anmenn nou lapes. Wi. Ti anmenn nou lapes. E mwan, mon mazinen ki, menm letan mon al lapes, mon toultan pran mon prekosyon. Akoz ou'n koz avek li en bann letan. Mon mazinen ki nenport ki ler, lo kannal, i ti kapab fer nenport keksoz. Me selman, mon prekosyon pour mwan, ler sa boug ti antre dan bato, mon'n get byen mwan. Ti annan en pti sak kler avek li. Ti annan en roulo nilon avek en pti kouto. Ti napa revolver, mon ti dir, Jimmy a donn li en revolver pour touy mwan. Non. Ti napa. Be, apre sa lensidan, mon pe koz ek ou laverite, dir mwan si mon lalang. Ale. Dir mwan si mon lalang. Sa bout tan dager ou pa konn ditou. Selman ou konnen... Non, mon pa konnen. Selman ou konnen mon ti ganny koupe. Mon mazinen. Ou ti pans mon lanmen. Ou rapel la, ou ti pans mon lanmen anndan lakaz kot ou. Anndan lakaz kot ou. Me selman ou pa ti mazinen si sa zour ou ti kapab perdi ou lavi. Akoz sa ki ou kapab fer la. Mazinen sa ki ou Jimmy Marengo ou kapab fer. E nenport kantite dimoun deor kapab fer plis ki ou. Ou akoz ou'n fer sa bann keksoz, akoz ou'n ganny proteze. Ou ti konnen ki ou'n ganny proteze. E ou pou ganny proteze. Ou ti konnen ou. Me selman, mon a dir ou, mon a dir ou, ki annan plen dimoun ti kapab fer ou en kantite keksoz, Jimmy. I annan dimoun, swa i pa'n le anmenn ou fardo bann krim ki ou'n fer. Swa i annan dimoun in per, akoz ou ganny proteze par Leta, par gouvernman ki ti o pouvwar sa letan. Plen dimoun pa'n fer sa. E mwan, Gaëtan Didon, sa zour mon ti'n deside pour zet ou lavi, mwan. Bon, tanpi ki pou arive. Mon konnen selman mon ti pou al fer lavi prizon. E ozordi, mon dir gran mersi, sa lespri in anpes mwan fer. Akoz mon ti pou anmenn ou bann pese. Konnen? Mon ti pou anmenn ou bann pese. Mon pa'n fer li. Apre, ler mon ti ariv Kanada ankor, mon ti retourn ankor kot Sen Zozef. Loratwar laba. Mon ti dir mersi bokou, mon ti al met labouzi, mon ti dir mersi bokou pour mwan. Mon pa'n fer sa keksoz. E mon ti dir ankor ki en zour mon konn laverite ki'n arive. Parey ozordi. Nou pe konn laverite. Pa tou, mon pa krwar ki ou pe dir la, zot tou la, mon pa krwar ki zot pe dir laverite. Me selman, i annan en bout dan sa ki zot pe dir, i laverite. Me son laverite an antye, zot pe gard pour zot, zot. Akoz zot in konfese ansanm zot. Zot in pran, zot in fer en letid ansanm zot ki pou dir, ou ki pou dir, ou ki pou dir, ou ki pou dir. Mon konn sa. Mon konn sa tre byen, akoz mon ti dan lapolis mwan osi. Mon konn sa tre byen. Letan ou dir ki, mon krwar ou'n dir taler ki ou pa ti kapab refiz sa lord ki Msye René ti donn ou, non? Wi. Ki ou krwar ti kapab arive avek ou si ou ti refiz sa lord ki Msye René? Manke mon pa ti pou la pe reponn kestyon petet. Wi, ki ti kapab arive avek ou? Manke mon ti'n fini perdi mon lavi. OK. Manke mon pa ti la pe reponn kestyon. Ou ti mazin. Akoz dan mon karyer militer, i annan serten lord ki mon'n refize, ki mon'n pas dan move difikilte. Bon. Ou ti mazinen ki ou pou perdi ou lavi si ou ti dir li non, pa pou fer. Ouswa ti kapab ariv nenport ki keksoz. Nenport ki keksoz avek mwan ti kapab arive. Eski sa letan osi, ler ou ti pe aranze, negosye pour touy Ricky, eski ou pa ti mazinen ki osi i pe al perdi son lavi la? Pa ti mazinen? Non, mon ti mazinen, mwan. Be akoz ou ti fer li? Wi, akoz parey mon pe dir ou, sa presyon ki sa msye ti'n mete laba, napa swa. Mon a dir ou en keksoz, prezan. Mwan, mon dan lapolis. Sa bann zafer pardon la, ki ozordi nou war pe donn pardon la. Sa en pardon ki son vre pardon. I pa parey sa pardon ki Albert René ti donnen pandan son letan. Albert René ti annan son style donn pardon li. Ozordi komite pe donn pardon dan son vre sans, kot pardon i merit son merit. Mwan osi mon ti travay anba Lord Albert René. Mon travay, i ti prezidan li. I ti mon sef. Right? Ler mwan mon ti en serzan, mon ti travay dan bann kordgard partou. Mon ti ansarz bann kordgard. Ti ganny kout telefonn par ler sorti kot Komisyoner Lapolis. Aret tel dimoun, met dan kaso. Ou pa ti ganny drwa demann komisyoner pour ki rezon. Parey ou pe dir, ou pa ganny drwa demann Msye René. Lendi bomaten, si ou pa sa, wi, Vandredi. Lendi bomaten, telefonn i vini, i dir larg sa boug, dir li Msye René in donn li en pardon, dir li pa bezwen maltret Msye René ankor. Sa letan mon ti pe ansarz bann kordgard, so mon frer i arive. Sa bann lord i sorti kot mon regional commander, i sorti kot Komisyoner Lapolis. Be letan mwan mon ariv pozisyon anler, asistan komisyoner, avan sa, osi CID, mon ti ansarz CID. Mon ti santi sa bann presyon ki sorti anler vin lo mwan pour mwan pas par anba avek mon bann zofisye. Konpran mwan? Be ler mon ti ganny asistan komisyoner pour ansarz operasyon, sa presyon ti vin pli bokou, akoz mon ti ansarz operasyon. Ti ariv en zour ki ti annan en msye, en enspekter ki ti ansarz en unit, ti pe danse dan laplenn, dan en parti, dan en rally SPPF, dan riban rouz dan son latet, etsetera. Mon ti kriy li, mon ti dir li, mon ti eksplik li rol lapolis vizavi politik, mon pa pran an detay. E i pa ti kontan. i ti al war Komisyoner Lapolis. E mon ti ganny kriye. Komisyoner Lapolis ti dir mwan koumsa ki sa dimoun ki mon'n koz avek li la, i pa tonm anba mon responsabilite. Akoz sa dimoun, sa lenspekter la, i ti ansarz en drug unit. Drug unit ti tonm anba direkteman Komisyoner Lapolis. Right. Apre, en pe letan apre, Komisyoner Lapolis i kriy mwan, i dir mwan koumsa, si mon konnen en konvansyon ki en parti politik pe al fer. Mon ti'n tande, mon. Ouswa pe al nomin bann dimoun ki pou reprezant zot, ouswa bann, mon pa konnen, office bearers, sepa, mon pa tro mazinen. Mon dir li wi, mon'n tande. I ti dir mwan, kriy sa menm dimoun, sa menm lenspekter la, dir li koumsa ki recruit en dimoun, en sivilyen, pou al met drog dan biro sa msye. Kot pou fer, mon krwar ti dan sa biro kot ti pou fer sa konvansyon, si mon pa tronpe, ouswa ti dan biro par kote. Selman pou al met drog dan biro. Recruit en dimoun, 10 000 roupi, pou al met sa drog dan sa biro. Pa drug squad ki pou al mete. Drug squad pou recruit en sivilyen, ganny akse dan sa biro, pou li al depoz sa dokiman andan. Apre la, aksyon ti pou vini. Mon ti dir li oke. Mon ti al dan mon biro. Mon ti asize apepre demi erdtan. Mon reflesir lo la. E mon ti tonm dan en konklizyon. Mon ti dir ek mon lekor, mon dir Gaëtan, non. Pa bezwen fer sa. E mon ti annan kouraz, mon dir non. Ou osi ou ti annan kouraz, ou osi ou ti annan kouraz pour ou dir non. Mon ti ale, mon ti al kot Komisyoner Kilendo. Mon ti dir li, mon sorry. Mon pa pou kapab fer sa misyon. Lefe osi ki li ti dir mwan, drug squad i tonm anba son responsabilite. Mon'n fini war kot en malis pe vini la. I pe servi mwan pour mwan fer misyon, pour zot apre dir, be, Asistan Komisyoner Gaëtan dir non, ki'n fer met drog laba. Ou konpran? Mon ti dir li non, mon pa pou fer. E mon ti point out avek li, mon ti dir li ki sa lenspekter i tonm anba responsabilite, msye. E ou, i pli fasil pour ou donn li lord. E lot zour ou ti dir mwan, i napa nanryen pour fer avek mwan akoz i anba responsabilite. I pa ti dakor avek mwan, i ti dir mwan mon ganny lord, mon bezwen egzekite, mon ti dir non. Sa lord i an deor louvraz lapolis, e mwan mon pa pou fer, pa pou fer. I ti dir mwan si mon konn son konsekans pour refiz en lord sorti kot Commissioner of Police. Mon dir li wi. Mon pare pour mwan fer nenport ki konsekans, me selman sa kalite louvraz koumsa mon pa fer. Akoz si mwan mon ti'n fer sa louvraz, ozordi sa msye ti ankor dan prizon. 20 an, sa letan pour an posesyon dangerous drugs. 20 an, mazinen, 20 an prizon. Mon pa'n fer li, mwan. Ou konnen akoz mon pa'n fer li? Akoz sa boug ti en inosan, li. I pa devret ganny pini dan sa fason koumsa. E ozordi sa boug, sa msye i en minis ozordi. I en minis ozordi. Mon pa konnen si oule mon mansyonn son non, sa non. Selman i en minis ozordi. I pa konnen li. Zanmen mon'n deza koz avek sa msye, mwan. Zanmen. E ni pour koz ek li lo la, e zanmen mon'n deza koz ek li face to face. Zanmen. Mon'n toultan anmenn mon fardo. Be ki ti ariv mwan? An rezilta sa, mon ti konnen mon pou ganny problenm. An rezilta sa problenm, mon pran tou bann responsabilite anba mwan. Premye ki zot tire, Interpol anba mwan, akoz Interpol, mon ti ansarz Interpol Sesel. Mon ti Interpol, Ler mon ti responsab International Police Association, IPA, anba mon responsabilite. E lezot ankor. E pas de trwa zour apre, ouswa de trwa semenn apre, mon'n profit lokazyon pour enplik mwan dan en keksoz ki zanmen mon'n deza fer. E mon pa ti ni menm prezan ler sa keksoz ti arive. Ou konnen son konsekans? Mon ti ganny kondannen 7 an prizon. 7 an prizon. Dan en lakour Sri Lankan, isi Mahé, Sesel, dan mon pei. Kekfwa pou demande, be isi Sesel napa lakour Sri Lankan. Mon eksplik sa. Ler mon case ti pe pas ankour, ti annan prosekiter de Seselwa. Madanm Lucy Pool avek Msye Frank Hardy, ki Attorney General ozordi. Tousala an rezilta mon'n dir non sa. In ariv en ler ki mon avoka ti dir, ti met en propozisyon devan ki no case to answer. Mon avoka defans, avoka ladefans. No case to answer. E Msye Frank Hardy ti reponn, non, ziz ti demann avek Msye Frank Hardy si i annan okenn obzeksyon. Msye Frank Hardy ti reponn, non, mon napa okenn obzeksyon, me selman mon bezwen al pran advice avek biro Attorney General, ki normal. Akoz li travay avek biro Attorney General, in ariv en ka koumsa, ki normal pour li al pran advice. Mon krwar ti en Vandredi sa, mon ganny rimann dan kaso santral ki zot dir pa bon la. Zot pe kriy human rights, sepa ki, sa pa bon kaso. Mon ti ganny mete dan kaso mwan osi. 2 semenn ankor, pa bliye. E Lendi, ler case pou pase, mon pa war Frank Hardy ni sa madanm Lucy Pool la. Mon war de Sri Lankan ki vini. De Fernando. Toulede apel Fernando menm. Enn mon konn li tre byen. Ozordi i tenir en pos vreman o dan zidisyer. E sa lot, mon pa tro konnen kot i ete, mon pa'n war li. La, mon pe ganny zize avek, mon pe ganny prosekite par Sri Lankan, mon pe ganny zize par Sri Lankan, ziz Sri Lankan, mon pe ganny zize. Eski mon ti annan en sans pour mon sorti ladan? Non. Sa bann zot konnen zot. Zot konnen, kekfwa mon pa ti la. Me si zot ti larg mwan, zot ti pou lo menm, lo premye avyon pour retourn kot zot, Sri Lanka. Konpran ki mon pe esey dir ou la? E mwan mon ti sibi mon 7 an prizon akoz mon ti dir non. Zis pour mwan pa fer en inosan al 20 an prizon. Mon ti dir, mon ti annan lafors pour mwan dir non. Be ou, ou osi ou ti kapab dir non. Be ou'n prefere fer bann louvraz sal ki Msye René dir ou fer avek ou bann dalon. E ou'n anmenn ou bann dalon ansanm avek ou, pa bliye. Ou ki'n swazir ou bann dalon pour anmennen ansanm avek ou, akoz ou konnen ki ou bann dalon i bon pour fer sa kalite misyon. Pa dir mwan, dan larme, ou'n ganny kaptenn zis akoz ou bon lo touy dimoun, ouswa organize pour touy dimoun. Mon pa krwar sa zanmen. Mwan, mon krwar ou'n ganny promosyon akoz ou bon. Ou abitye fer louvraz, swa ou'n ganny train, mon pa konnen. Be zot pe demann pardon zot, ozordi. Mon a dir ou mon pardon pour mwan ki mannyer ti arive. Mwan osi mon ti ganny pardon. Mon ti rann 7 an prizon. Apre 1 an ki mon'n fer dan prizon, mon avoka ti apel mwan lo baz Mahé e koz avek mwan. Mon avoka ti menm avoka pour Albert René, Prince Bonté. I ti apel mwan, i ti dir mwan koumsa, reste trankil. Aret koze, aret ekrir let. Prezan, nou konnen ou inosan. E Prezidan René pe fer demars avek board pour donn ou en pardon. Mon ferm mon labous, mon pa koze. Apre, i annan son Desanm, mon krwar 2001, si mon pa tronpe. Non, non, lannen 2000, mon krwar. 34 prizonnyen ganny pardon dan prizon. Premye fwa. Mon pa ti ladan, mon ganny tann dir mon pa ti ladan li. Pa ti ladan. Mon konmans koz ankor, mwan. Monsenyer Baronet osi in monte, nou war mwan, ensidswit, anyway. I anvoy, Msye René, i anvoy Msye Nazon, son special advisor, dan son biro. Vin war mwan ankor dan prizon. Menm zafer menm. Gaëtan, aret koze, bous ou labous. Ou ganny large. An Desanm, le 23 Desanm 2001, 22 ouswa 23 prizonnyen i ganny large ankor. Gaëtan pa ladan. Le 8 Zanvye 2002, i fer mwan 3 zan ron prizon. Mon ganny kriye avek, mon krwar ti annan nef nou ki ti ganny large. Larg nou. Me sa large, mwan, mon ti large mwan avek en kondisyon. Tou le Mardi avek Zedi, mon ti bezwen al netwaye kot rehab, Notice Point. Sa mon kondisyon large, an. Al anmas bin, al fer balye, anmas salte, bann keksoz koumsa. Tou le Mardi. Tou le Mardi e Zedi. Pour 3 mwan. Mon ti fer, mwan. Mon ti ale, mwan. Konnen akoz mon ti ale? Pour mwan comply avek kondisyon mon pardon. Akoz mon pe dir zot sa, pe demann pardon ozordi. Me pardon, li vin avek en kou, li. Mon'n sibi sa bann keksoz koumsa, mwan. Mon'n aksepte, mwan. Ozordi, mon ankor strong. Ou osi, si ou ti aksepte ozordi, ou ti parey mwan. Kekfwa ou ti ava al 3 zan prizon, mon pa konnen, ouswa gran polis, mon pa konnen. Me ou ti pou deor, ou ti pou lib, ou ti pou napa sa bann burden lo ou ozordi ki ou pe mars avek la. E ki ou'n anmenn ou bann dalon avek ou. Ou ti pou lib ozordi ou. Mwan mon lib ozordi mwan. Akoz mon ti annan sa kouraz pour mwan dir non. Ozordi pe demann pardon zot. Ou devret realize, i pa zis en keksoz ki zot in fer sa. Zot in kontinyelman fer sa bann keksoz. Mon ti a dakor si ti ariv en keksoz. Jamie, ler mon pe get ou, sa case ki'n pase mon war ou ladan. Mon pa konnen si i annan ankor. Eski ou menm ou pa realize Seselwa, popilasyon deor, ki pe mazinen anver ou? Ki ou en sel dimoun Marengo, konbyen dimoun ou'n partisip ladan pour touye? Eski zis sa kat ki nou koze, pa senk la? I annan kat dimoun in disparet. I annan kat dimoun la, zot paran ankor pe soufer deor, pa konnen oli zot zanfan, oli zot frer, ser. Eski Jamie Marengo pou'n partisipe ankor dan sa bann keksoz ki nou pa konnen? En kestyon. En kestyon. Eski Jamie Marengo demen, i pe marse lo semen partou li? I lib li. I lib li. Ou lib ou. Ler dimoun i get ou, Jamie Marengo in touy senk dimoun, ki nou konnen, ki ou'n aksepte konmkwa. Ki ou mazinen prezan ladan, ou pe fer piknik bor lanmer avek ou madanm, avek ou zanfan, sepa lekel. Ou lib ou. Ou asiz kot ou, ou met ou boutey wiski lo latab deor, ou pe bwar. En dimoun i pase lo semen i get ou. Ou lib ou. Selman, en dimoun, petet by mistake, in tap en dimoun en koud baton, en dimoun in mor, i kondann lavi prizon. E ou'n zet lavi senk dimoun ki nou konnen la. Jamie i marse trankil. Eski ou krwar sa i en lazistis sa? Ouswa i enzis? Zis mazinen. Ki problenm ki ou ladan ozordi? Ler ou sorti la anndan, eski ou krwar sa bann fanmir ki'n soufer, ki ankor pe gele ozordi la, ki ankor pe soufer la, eski ou krwar sa bann dimoun ler i get Jimmy pase demen, zot pa mazin nanryen lo Jimmy? Akoz sa bann dimoun osi zot, zot annan fanmir zot. Sa bann dimoun ki ou'n partisip ladan pour touye, zot annan fanmir zot. Pa krwar ou zis ou ale ou dir mon al touy Ricky. Ricky napa papa, napa manman, napa frer, ser, tonton, tantin, etsetera. Non, non, non. I annan li. I parey ou osi ou annan ou fanmir ou. Ou osi ou annan ou fanmir ou. Me mon pa konnen ki kalite pardon ou le. Me mwan, Jimmy, mon pa'n fer ou nanryen pour demann mwan pardon. Pardon ou demann en dimoun. Ler ou'n vol en keksoz pour manman, ou dir manman sorry, mon demann ou pardon, mon pa pou fer ankor. Me ou ozordi, ou pe vin demann mwan pardon? Ki mon'n fer ou, ouswa ki ou'n fer mwan, pour nou donn pardon kanmarad? Ou pa'n fer ou nanryen, mwan. Ou pa'n fer mwan nanryen, ou. Ou konnen lekel ki ou'n fer? Mwan, malgre mon ankor pe soufer ozordi, mon ankor pe mars avek sa bann douler. Ou konnen lekel? Se mon piti Ricky. Ki zot, zot devret demann pardon. Se mon piti Ricky. Mon pa konnen ki mannyer ou pou al demann pardon, Ricky. Mon pa konnen. Si komisyon i aranz serten keksoz pour ou. Mwan, mon pa pe donn ou pardon. Personn antre zot, personn antre zot, mon pa pe donn pardon. Sa i mwan. Mon pe koz lo lapar mon fanmir osi. Akoz avan mon'n vin la, pandan sa bann letan la, mon'n diskit avek mon fanmir, e mon fanmir pa'n dakor pour donn zot pardon. Mon'n diskit avek fanmir kote manman Ricky, e zot osi stand firm. Mon pa konnen apre, akoz mon pa kapab koz pour son manman. Definitivman, li, i ava dir si li i an faver donn pardon ouswa non. Be mwan, mon pa pare pour donn personn pardon. Mon pou aret la pour le moman, apre, si fo, si i annan lezot keksoz. Apre, mwan, anyway, pour mwan, sa 2 an, 3 an, 15 an sal, pa tro enportan pour mwan. Akoz mon'n ganny louvraz avek ou pour al fer. Mark, li, i en drayver. Li osi konn tre byen ki'n arive. Konn tre byen ki'n arive ou. E ou osi, ou'n ganny lord sorti kot Jimmy. Pa avek Albert René. Non? Ou'n ganny lord sorti kot Jimmy ou, pour fer bann keksoz. Akoz Jimmy i konnen ou fer sa tre byen. Non? OK. Mon pa pou tro al lo zot, mwan. Mwan, mon lo Jimmy. Organize. Si ou pa ti organiz sa bann krim, Jimmy, sa bann boug lo bor ou pa ti pou la ozordi zot. Se ou, ou responsab. Ou responsab, Jimmy, pour sa bann krim ki'n arive. Se ou ki'n organiz tou sa bann keksoz. Mon pou aret la. Apre mon gete. E mon fer kler ki mon pa pe donn okenn pardon personn, mwan. Pardon, al demann Ricky lo latonm kot i ete Port Glaud laba. Okay, thank you, Mr. De Dion. I know you were, like, questioning them about what they'd said, what they said, and looking for discrepancies. We have questioned them so many times, and we have to remember that we don't have a video player in our head as our memory. We have questioned them many times, and so then we've put together all of the information they have given us on various occasions. So I don't want you to think a failure to remember something is an indication that they're not being truthful. I also really do want to underscore that they came to us voluntarily. I think Mr. Jeanville came first because he wanted the family to know what happened. So they came from a good place in coming here. And when Mr. Johnville came, the others followed thereafter. So I just want you to know that. I know it's very difficult what has happened. But I also think, you know, you did suffer, and I've looked at your other case, and I, well, we haven't determined it yet, but I can see a picture there, and if, you know, if we can all agree on that. And you were a policeman, which is a civilian. He's a soldier. I think it's a little different. The mentality of the soldier is a lot different from the mentality of a police officer. So you were courageous, you know, and you did the right thing. But the many, many soldiers that come before us, it's, "I got an order, I got an order, I got," they don't even question the order. You know, they weren't properly trained in the army. And who was running the army to begin with? They weren't trained officers. They were taxi drivers, painters, and it was all about holding on to that power. And it was the system. I mean, these were the tools of the system. They helped maintain that power. And that's why I can understand why you were asking about the party, 'cause it was all about the party, really, keeping that power in Seychelles, you know, and they were really tools that helped that. And when we did our opening on the first day, it's not just the direct perpetrators, it's all those people that helped that system continue to function, knowing that it was violating the human rights of those people that opposed it, or in your case, didn't conform to that system. So thank you very much, and sorry to take the time, but I'd really like to hear from the Mwan, mon annan en kestyon pour Jemima Rainbow. Ou ti reste Roche Caiman e ou ti konn Ricky byen. Ou ti konn tou son tournen, son vire tournen parey nou Kreol nou dir. Konbyen letan ou ti swiv Ricky avan ki ou ti deside pour zet son lavi? Pa'n arive swiv Ricky. Mwan non, zanmen mon'n swiv Ricky, mwan. Ou lalang. Ou konnen akoz mon pou dir ou? Ale. Akoz Ricky toultan dir mwan, son nanm devan Dye, OK, ki ou pe swiv li, ou pe persekit son lavi, i krwar pour dir en zour ou pou touy li. In deza dir mwan sa. Anler Vista Domat, sa zour ti rafal bann lafet nasyonal dan sa letan. Ricky ti dir mwan, avek en statement ki i ti fer kordgard, ki ou ti anmenn li, pa anmenn li, ou ti fer li mont Vista Domat kot en lakaz ki ti annan en Italyen laba ki ti pou aste son moter ki li ti pe vann. Mon pa konnen si laverite mwan. Sa i ti son parol ki ti dir mwan. E i ti dir avek lapolis sa zour, ou ti fer, ou esey latanta lo li. Dan sa loto ki Ricky ti mont ladan, ti annan Ralph Mathiot avek John Kambata. Ler ti ariv laba, enn ant sa de, mon pa tro rapel si Ralph, si Kambata, Ricky ti demann avek li, oli sa Italyen? I ti dir, i lot kote dan sa lasanm, mon al kriy li. Ler swadizan Italyen ki ti pou sorti, se ou ki ti sorti. Ler i ti remarke pour dir ou, i ti tant pour li sove, akoz i ti konnen ou ti en menas pour son lavi. John Kambata, i ti pe sot par en lafnet, ti trap son lipye ek en kote lanmen, e ti annan en bout dibwa debout dan sa kwen kot i ti pe sote, ti tap li avek dan son lipye. E sa bout mon pou krwar, akoz vreman ti annan en injury lo son lipye. Ki ou annan pour dir mwan ladan? Premyerman, Ricky zanmen mon'n swiv li. Mwan personnelman, zanmen mon'n swiv Ricky. Ricky ti ganny, ler sa ti ganny latas pour sa loperasyon, lanmenm ler ki mon mazinen zot ti konmans swiv li. Mon krwar pa menm si ti swiv li, zis Jean Paul ti al Ostend, ti war li, OK. Prezan konsernan John Kambata. John Kambata pa ti vin dan sa lakaz, la dan sa lakaz ti annan Ralph Mathiot. E zafer John Kambata, mon pa konnen si John Kambata ki ti anmenn Ralph la. Selman Ralph ti la. John Kambata, mon pa'n zanmen trouv li. E zafer tap ek dibwa dan lipye osi, mon pa'n zanmen rapel sa, en. Mon pa konnen. Selman mwan mon ti la avan, mwan. Ou ti la, ou? Wi, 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 wi. Me ou ti'n pran plas sa Italyen, ou? Non, be zafer Italyen ki sa pe dir, sa mon pa okouran, en, kekfwa Ralph ki'n dir li an montan. Selman sa mon pa okouran. Akoz ti napa okenn Italyen la. Dir mwan, prezan. Lekel sa dimoun Seselwa ki ti donn ou sa latas pour sirvey sa lakaz Italyen? Sa dimoun Seselwa ti apel Dana. I napa en non, i pa ti deklar Dana, li. Dania i apele li. Dania? Wi. I pa ti deklar Dania, ou li son sinyatir? Sa dimoun ki ti fer mwan kit sa lakaz la, ti apel Dania Constance. Dania Constance. Wi. I ankor vivan, sa boug? Wi, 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 wi. I en zonm, li? Wi. Ou dir ou pa konn non sa Italyen, ou? Non, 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 non. Jimmy, mon'n travay ek lapolis, mwan. Tou dimoun dan son lavi i annan en swa. En dimoun i fer ou fer en keksoz, swa ou dir li wi, swa ou dir li non. Ler ou ti'n fini aksepte lof Albert René, parey ou ti dir, li ki'n donn ou lord. Eski ou ti santi ou ti annan en swa oubyen non? Wi, be, parey mon'n dir ou, mannyer... Non, ou pa ankor dir mwan nanryen ou. La prezan ou pe dir mwan. Ekoute ou, parey mon ti dir taler, sa zafer la, in al pour plizyer zour sa. In al plizyer letan sa. Menm mon'n dir premye kou pour dir pa pou kapab, sa, be Msye René, li, in met en bann presyon, li. Konpran? Menm parey ti ariv sa zafer dan lakaz, laba, Vista Domar. Ler mon ti dir li pour dir zafer misyon pa'n bon, pa pou kapab, i ti kontinyen dir fodre fer sa, fodre fer sa, fodre fer sa. Koumsa ti arive sa. Pandan tou sa letan ki ou ti'n atann avan ler ou fer ou misyon, ou ti annan ase letan pour ou reflesir lo sa misyon ki ou ti'n ganny anvoye pour fer. Eski zanmen in pas dan ou lespri pour dir non, mon pou bezwen vann zarm, mon annan en swa? Sa madanm, sa menm mon pe dir. Swa, ekout mwan, swa mon fer en swa pour mwan kit pei, pour mwan ale. Ou ti annan sa opsyon. Ou pa'n fer li. Ou lentansyon ti mal. Ti move ou lentansyon. Vre oubyen non? Sa madanm, parey mon pe dir ou, sanmenm sa, sa zafer in ganny pran plizyer letan, plizyer letan. Akoz mon'n fer en kantite refleksyon lo la mwan. En kantite refleksyon. Me presyon in kontinyen, presyon in kontinyen. Mwan osi mon'n ganny met presyon dan mon lavi mwan. Kantite. Me mon'n toultan annan en swa. Ou ti annan en swa. Ler ou misyon ti fini akonpli ek Ricky, Swa ou kit pei ou ale, pour nou pa krwaz ek ou lo semen. Akoz mwan konman en granmanman, mon'n krwaz ek ou lo semen plizyer fwa. Menm mon ti pe trap lanmen mon pti zanfan, ki sa letan Albert René ti apel Ti Trezor. Eski ou konnen kwa ki ti pase dan mon lespri ler mon ti'n trap lanmen mon pti zanfan dan lari bazar, mon ti krwaze? Si mon ti annan en zouti ek mwan, ou ti'n fini defen. Ou ti ozordi. Dir mwan, sa 75 000 roupi ki ou ti gannyen la, ou ti pran tou pour ou, oubyen ou ti partaz ek ou bann dalon? Mon ti partaz ek zot. Mon ti partaz ek zot. Konbyen sakenn ti gannyen? Mon pa tro mazinen. Mon krwar sa, Ken avek Jean Paul ti ganny plis, akoz zot ki ti al fer misyon, apre ti en ti larzan ti pran nou demark. Ou konnen ki kantite soufrans ou'n mete dan mon fanmir ou? Ou pa pou zanmen konn son limit. Akoz mannyer Kreol i dir, mon soufrans in depas plafon. In depas plafon. Mon pou dir ozordi, sa laenn ki mon annan dan mon leker, zanmen, zanmen e zanmen mon pou pardonn ou. Mon dir ou la. Zanmen. La, pei in sanze. Nou'n vir anba lao, mon kapab dir ou. Ou konnen swa lao. Akoz la, ou pa al rann ou lekor avek lapolis, rakont tou sa ki ti arive. Si ou vreman regrete ki ou'n fer. Ou annan zanfan ou? Non? Wi. Mon demann ou en kestyon. Ki laz ou dernyen zanfan i annan? Dernyen? Wi. Mon krwar 24. 24 an. I apepre dan menm laz ki ou ti fer touy mon piti, non? Eski i ti annan 27 an ler ou ti pran son lavi? I ti kit deryer trwa zanfan anba laz. Enn ti annan 2 an. E par lo la ti trwa fiy, en. Enn ti annan 5 an, enn ti annan 6 an, pe al ganny 7 an. Ler ou ti fer sa, konman en paran, eski, la mon fiy la, son premye fiy sa, get li byen. Parey granmoun i dir, dimoun Seselwa i dir, i latras de son per. Ler ou pe get son figir, napa nanryen ki pase anndan ou? Mon demann ou en kestyon. Napa nanryen ki pase anndan ou? Eski ler ou ti asize aswar atab ek ou zanfan, ou ti pe partaz en repa, eski ou ti mazinen si sa trwa pti inosan ti pe manze? Non. Pa ti mazin sa. Zot ti prefere servi son travay ki i ti pe fer pour zot zet son lavi, olye ki mazinen i ti annan trwa zanfan pour donn en bouse manze. Zot ti mazinen sa? Non. Pandan sa letan, eski zot ti pe mazin lezot son fanmir ki ti pe santi? Sirtou mwan konman son manman, ki mon ti pe santi pour mon fer grandi mon trwa pti zanfan? Pa ti pase dan ou lespri sa? Sa kestyon pe adres pour zot tou la. Pa ti pase dan zot lespri sa? Parey ou war, mwan fanm for mwan, zot in grandi. Zot in ariv sa grander. Konmdir Maryse. Mon pa per zot, mwan. Akoz zot in vey byen mon mouvman zot. Zot krwar pour dir mon pa konnen? Zot ti get tou sa ki mon ti fer. Ou okouran? Me selman kekfwa, parey Maryse, loportinite pa'n zanmen donn zot pour zot kapab fer mwan keksoz. Akoz zot ti krwar pour dir zot pli malen ki plen dimoun ki zot in fer vin zot viktim. Me ladan, dan mon koko la, i annan lespri. Mon lizye ti pli ouver ki pour zot. Zour ou anbark dan tel transpor, kan mon fini anbarke, mon konnen. Eski ou ti konnen? Non. Pa ti pou zanmen konnen. A mon dir ou ozordi. Semen ki ou fer, mon konnen. En lot kestyon mon demann ou. Ler mon ti pe anter mon piti dan simityer Port Glaud, ki zot bann spy State House ti vin fer kot lanterman mon piti? Mon demann zot en kestyon. Sa, madanm, mon Me les mwan dir ou. Les mwan dir ou, apre ou reponn mwan. Les mwan dir ou. Ou dir sa zour, si manm lafanmir ti'n met lanmen lo li sa boug, son paran pa ti pou rekonnet li. Mon pou dir ou. Akoz i ti remarke pour dir ler lafanmir ti zet lizye lo li, ti vin anver li, ti taye. Ki ti vin fer, mon pou dir ou? I ti vin filme nou soufrans dan simityer. Pour zot asize State House, pour zot gete, apre pour zot riye. Zot pa onte? Me mon demann ou kestyon. Zot pa onte pour fer keksoz koumsa? Sa, madanm, be mon pa rapel okenn filming ki'n ganny fer apre nou al gete dan State House, mwan. Pa krwar. Sa letan. Sesel i gro koumsa, pa en pti seo later li. Be sa letan. I pa parey Lerop. Wi. Ki leker zot ti annan ler son fiy ti reste lapoudriyer? Sak fwa i pase bor kote dan zanmirant la, ou debout anler, zot kriye ek li anba. Ti Ricky, ti Ricky, ti gou. Eski zot pa ti panse pour dir zot in derasin son leker? Zot pa ti panse sa? Zot in derasin leker mon fanmir. Ricky ti kapab en move piti. I ti en imen, i pa ti parfe, i ti annan son defo parey tou imen, parey zot tou ki la anndan, parey nou tou ki la nou annan nou defo. Nou pa parfe nou. Me selman i pa ti merite en lanmor sitan kriyel koumsa. Ki zot, zot ete zot, pour zot pran lavi en dimoun? Bondye ki donn lavi, Bondye ki ganny drwa pran lavi ler ki li fer li plezir. Pa zot imen ki deside kan zot pou pran lavi en dimoun. Zot ti konnen zot pour dir Ricky ti pe fer fason pour li kit pei pour ale. Zot ti okouran zot. Zot ti degaze, fer zot misyon avan i akonpli son bi. Non? La, mwan, la ki mon tande Ricky ti pe degaze pour kit pei, mon pa neseserman okouran sa, mwan. Vreman. Vreman. Ase koz lalang devan sa komisyon. Sa, madanm, mon dir ou, mwan, ou'n lev ou lanmen pour ou'n fer serman pour koz laverite, ou. Ou pe koz mansonz. Sesel i tipti, mon dir ou. E ou, laplipar Seselwa i konn ou. Tou Seselwa i konnen. Kan mon nonm li dir Marengo si i kapab taye pour taye en Seselwa. Be mon pa'n taye, mwan, mon ankor la. Mon'n reste isi Sesel mwan. Mon'n anmas tou. Mon pa'n sove mwan. Akoz mon pa en kapon. Mon'n anmas tou. Plito ou vini ou dir avek mwan, tel keksoz, tel fason, tel fason, tel fason. Akoz mwan, mon pa siporte dimoun ki koz mansonz, mwan. Mon demann zot en kestyon. Ki mannyer zot ti dormi aswar ler zot ti'n fini touy mon piti? Espesyalman ou, Jeanne Paul. Ler ou ti pers leker mon piti, ki mannyer ou ti santi aswar pour dormi? Mon le ou reponn mwan. Madanm, mon a pas en pti gin lo la, kekfwa ou a pli ganny konpran mwan. Lord kot larme ou gannyen, ek ou siperyer pour fer tel akt. Akt mon'n fer, mon'n fini. Prosedir ki mwan mon'n vin la, la se demann lafanmir pardon, parey sa papa i dir pa'n aksepte. Mon napa plis ki sa pour mwan dir, mannyer mon ti dormi. Mon'n vin donn sa bout levidans pour mon kapab met sa dan zot lespri. Sa madanm in eksplike, madanm Chair, mannyer mon'n ariv la. Be ou osi ou bezwen eklersi mwan, pour mon konnen ki mannyer ou ti dormi aswar. Ou ti dormi byen? Pa sitan, selman mon ti dormi. Bon. Mannyer mon konpran, ou ti ganny lapriyer ek Albert René pour fer aswar pour dormi. I vre sa? I vre, i en sekre, mon pa sipoze pe devwale kou, selman mon dir pour dir, tya, ki kalite mon ti pe fer, mon ki konnen. Me pandan letan, i vre ou ti ganny lapriyer? Pandan letan ki ou ti pe fer ou lapriyer dyabolik, ou konnen ki mwan mon ti pe fer ou? Mon ti lo mon de zenou ek mon labouzi, mon ti pe priy Bondye pour mon war sa zour ozordi. E plis ki sa, mon anvi war sa lazistis, mon pa krwar pour dir mon'n fini la. Si zot tou ki la, zot ase onnet, ek zot lekor, zot vreman senser ek zot lekor, pour dir zot vreman anvi pardon, rann zot lekor lapolis ler zot sorti la. La ou a convince mwan pour dir ou vreman senser. Apard sa, non. Mon pa vin donn ou levidans ki'n pas devan TRNUC mwan. Rann ou lekor lapolis, al rakont tou sa ki'n pase. La kekfwa mon a war en pti soulazman. Me menm sa, pardon, zanmen zot pou gannyen. Pa mwan, zanmen. E pa bliye, pour dir mon fanmir an antye. Mon pou dir mon fanmir an antye. Mon napa en gran fanmir, non. Nou pti pti, me nou vreman ini ek kanmarad. Zot in dir mwan, pa fer ou fot laba andan. Zanmen pardonn sa bann kriminel. Mon trwa pti zanfan, son fri pou dir zot de mwan apre. Mon trwa pti zanfan, zot tou ki la, mon'n ganny dyalog avek zot avan ki mon'n vin la. E depi ler zot in annan konesans, zot in konpran kwa ki'n pase, zot pa'n zanmen oule pardon pour zot. E zot in dir mwan, lo zot non, i pou dir ou taler, bliye pardon zanmen. Sa soufrans ki zot in pas ladan, ler zot in derasin zot avek leker zot papa. Zot in viv san en papa pandan tou sa letan, 16 an byento. Pa lev ou popyer lizye avek mwan konmsi drol, in ariv 16 an, in pas sitan vit. Me mon soufrans i ankor la, mon ankor pe senyen andan. Sa disan mon piti ki ou ti fer koule la, i ankor pe senyen lo mon leker sa. E zanmen pou arete senyen. Mon piti pa ti en piti vyolan parey zot ti dir. I ti plito, parey nou Seselwa nou dir, i ti en farser. I ti en carry on. I pa ti en dimoun vyolan li. Sel ki fot ki mon piti in fer dan son lavi, fransman, ki pa ti'n devret zanmen fer, se antre dan larme pour li zwenn bann kriminel parey zot. Ler mon get zot asize la devan mwan, zot donn mwan maloker, mon anvi vomi, degre zot degoutan. Annan okenn keksoz ou ti anvi dir mwan? I annan en keksoz mon le atir ou latansyon lo la. Se seksyon 12, paragraf 6A. Lalwa ki etabli komisyon. Sa seksyon i dir nenport lenvestigasyon kriminel oubyen en prosekisyon kriminel ou sivil pa kapab ganny konmanse e pou obligatwarman diskontinyen, depan lo son ka, an regar nenport ki zafer ki en dimoun i pe rod en amnesty. Ziska ler sa determinasyon final in fini fer. Wi, mon konpran ki ou pe dir mwan. Me si zot volonterman zot al rann zot lekor, sa meyer pour mwan. Akoz mwan, si ou, i annan bokou Seselwa la deor ki pa anvi krwaz ek sa bann dimoun lo sa semen. Mon'n ganny text sorti atraver lemonn antye. I annan ki'n egzile akoz sa bann dimoun, zot pa anvi krwaz sa bann dimoun later Sesel ankor. Dimoun i annan drwa annan son lopinyon, nou napa okenn komanter pour nou fer lo la. Egzakteman. Do you want to answer? E zot annan okenn kestyon ki zot anvi dir mwan apre sa? Non, non. Msye Pool Marc, ou annan kestyon pour dir mwan ou? Of course, sa Madanm Hermitte. OK. Anyway, mwan, mon'n asize, mon'n ekout ou atantivman. Mon'n ekout Msye Gaëtan, ki mon konn li en pe letan. Petet en letan nou ti zanmi osi, mon pa konnen, lo Praslin, isi Anse Charles Training School. Konmsi mon'n ekout zot, sirtou Madanm Hermitte, ler ou pe koze, pour mwan, i pas en serten frison ek mwan, konmsi. Mon santi, mon feel petet ou sa dimoun ki'n pli ganny tape ek sa levennman. OK? Petet lezot lafanmir osi petet in ganny tape. Wi, akoz mwan, manman, mwan ki ti al maternite pour met mon piti ater. Wi. OK? Mon kapab santi petet ou sitiasyon. Mwan, mon dir, mon solider avek ou, petet ou santiman profon konman en manman. Me, anyway, petet i pa pou fasil, i pa pou ariv ditou osi, petet i pa pou arive. Petet sa rekonsilyasyon ant petet nou ek ou bann fanmir, i pa pou arive. Me selman parey sa madanm ti dir, nou ti vin isi volonterman, nou'n rakonte ki'n pase pandan sa bann letan. OK? Mon'n tann petet, mon'n tann Msye Gaëtan in anmenn en pe swadizan levidans ki li in anmase, petet. Mon pa konnen petet kote, petet in ganny sa. Nou, si nou'n vin isi volonterman, a plizyer repriz, closed door, savedir nou vin rakont keksoz ki nou, nou'n partisip ladan. Nou okouran. Petet ek letan, i kapab annan en bout ki manke, en bout ki, me selman, sa lensidan in pase, in arive. OK? So, anyway, mon pa konnen, petet Msye Didon, ki mon konn li tre byen, petet i, parey i pe dir, i well versed dan investigation, konman CIA, zofisye CID, ek son bann lakademi ki'n aprann deor. OK? Selman mon respekte tou sa ki Msye Didon dir. Petet kekfwa mon pa pou agree ek tou sa ki'n dir. Selman I respect son kalib konman en zonm ki konn son domenn, OK? Me o prezan lo kote Madanm Hermitte, mwan, parey mon'n dir, in arive, Ricky in perdi son lavi, bann pti zanfan parey ou pe dir, mwan, sa enn la, mon pa konnen si i ankor la. OK? Ki, anyway, mon dezole, petet in arive, selman in arive, mwan dan mon mwayen, mon pa'n kapab kekfwa ede pour anpes sa arive. OK? Prezan ki nou tou nou'n form par ladan, en travay, parey ou'n dir, dyabolik, in ganny arive, anyway. Mersi. Dir mwan en lot kestyon. I pa tre zot pa reponn mwan. Si ti napa sa komisyon ki la, ti napa sa progranm amnesty, eski zot ti pou avans devan? Si nou ti pou avans devan? Yep. Mon krwar pa. Mon krwar pa, mon krwar pa si nou ti pou avans devan akoz petet sa letan parey ou pe dir Albert René ki ti ete. Zot ti profit lo sa amnesty pour zot avans devan. Si ti napa, zanmen zot ti pou annan okenn regre. Zanmen zot ti pou anvi rekonsilye. Wi, be ti annan, ti annan. Zanmen zot ti pou anvi demann pardon. Be se sa ki ti annan swa. 16 an pase depi lanmor mon piti. Ti annan swa, swa vini, swa pa vini. Be nou, nou'n prefere vini, konman nou'n profite, konman vini, nou'n prefere. Se sa ki tis nou pou vin rakont laverite keksoz ki'n arive. Avek sa progranm la ki pe ganny fer, ti napa sa amnesty, zot pa ti pou zanmen avans devan. Petet mon kapab entervenir pour dir keksoz. Avan ki TRNUC ganny kree par Lasanble Nasyonal, kot LDS fer pas en lalwa pour kree TRNUC, e ki Prezidan Faure fer sa lalwa vin en realite kan li siny sa lalwa. Letan premye fwa mon vin Sesel pour vin travay isi konman levek, li ti fer parti toultan mon konsep dan mon lavi. Dimoun toultan ti koz lo koudeta e toultan dimoun dir mwan, hala, en gro marmay nwar lo Sesel ki asosye avek koudeta. E depi mon premye lannen ki mon isi, mon'n koz dan sa letan avek Msye Joseph Belmont, ansyen Vis Prezidan Larepiblik, pour koz lo en Truth Reconciliation Commission. Mon'n koz avek Vis Prezidan Faure dan sa letan. Mon'n koz avek Vis Prezidan Meriton pour koz lo kreasyon en Truth Reconciliation. E enn sa bann lobzektif sa Truth Reconciliation, se ki sa komisyon pou ed kree en nouvo Sesel. Se pour sela ki li pa zis Truth Reconciliation Commission, parey konman partou dan lemonn i ete, me li Truth Reconciliation and National Unity. Sa vedir pour kree en nouvo Sesel avek en nouvo sitiasyon, sorti dan Sesel fernwar pour rant dan Sesel lalimyer. Depi ki mwan mon'n vin isi, sa li ti mon obzektif pour fer tou seki mon kapab fer pour ki Sesel ganny sa posibilite. Lagras Bondye in bon, LDS in ganny mazorite dan Lasanble Nasyonal. Ozordi LDS i annan son prezidan. En nouvo vizyon, en nouvo Sesel in ganny konstitye, in ganny formen. Sa bann aktivite ki ti annan dan fernwar, atraver TRNUC, tou sa bann aktivite fernwar pe vin dan lalimyer. Madanm Chair in dir en pe pli boner, plis ki 100 let bann perpetrators in gannyen. Plis ki 100 dimoun ki in kalifye konman perpetrator. Dan plis ki sa 100 dimoun, enkliyan ansyen Prezidan James Michel, dan tou sa plis sa 100 dimoun ki'n ganny let pour akiz zot konman perpetrator, i annan zis senk, sis dimoun ki'n vini pour dir nou pare pour dir seki finn arive. Msye Jeanne Paul, son non zanmen in ganny mansyonnen dan okenn hearing. Zanmen okenn hearing in mansyonn non Msye Jeanne Paul. Me li menm li'n swazir pour vini e devan nou pour dir seki in arive. Kot mon'n poz li kestyon, par egzanp, ki mannyer ou kapab dormi aswar apre seki ou finn fer, lapriyer ki Msye René ti donn li pour fer. Now, dousman, dousman, fernwar pe disparet, fernwar, lalimyer pe eklere, sa klarte pe montre en nouvo vizyon, en nouvo dimansyon. Kot nou pe swete ki tou sa ki finn arive dan lepase, zanmen li pa pou rearive ankor. Dan sa nouvo Sesel, kot pou annan tou keksoz ki pou diferan avek tou bann levennman ki'n pase dan lepase. Dan sa konteks fernwar, bokou keksoz mal in arive. E zot lafanmir, serten lafanmir ki'n soufer, ki ankor pe soufer, e ki pe kontinyen soufer akoz sa ki finn ariv Ricky. Mon konpran, oubyen mon kapab sey konpran sa douler ki zot resanti. Mon pa kapab dir ki mon ganny menm santiman ki zot gannyen, me selman mon kapab sey konpran lasoufrans ki zot in gannyen. Le pardon, li pa en keksoz ki nou dir en sel kout koumsa nou fer. Li kapab koumsa. Lo lakrwa, Zezi Kri ti priye pour sa bann solda ki ti pe touy li. E nou tou dan Sesel, nou konfes nou lafwa an Zezi Kri. Zezi Kri lo lakrwa, li konnen li pe al mor. Li konnen ki tou sa bann koulou ki'n koulout li, sa kouronn depin, sa kout lans ki li'n gannyen, li konnen li pa pou viv. Me son lapriyer lo lakrwa, sete, Papa, pardonn zot, akoz zot pa konnen ki zot pe fer. Lakestyon ki nou poze, eski sa bann solda pa ti konnen ki zot pe fer? Zot ti konnen. Zanmen en dimoun ki'n ganny kouloute lo lakrwa in sove. Tou dimoun ki'n ganny kouloute lo lakrwa in mor. Me sepandan, Zezi, avan li mor, li priye e li dir son Papa, pardonn sa bann solda. E enn konsekans sa pardon, enn sa bann solda kot lakrwa, li reponn, li dir, vremenm, sa enn li Garson Bondye. Se en pardon spontane, en pardon ki la arive. Me le pardon, li pa obligatwarman la and now. Le pardon, li kapab en prosesis ki nou dir, nou konmans reflesi, eski demen pou kapab annan en pardon? Letan nou ti pe zwenn ek zot, nou in koze, Msye Gaetan Didon, ou menm, ou ti en zofisye dan lafors lapolis, ou konnen ki sa i vedir ganny lord, ou in fer le bon swa dan ou lavi, ou in swazir pour al dan prizon, ou in swazir pour ki ou dinyite konman en zofisye lapolis, i reste ferm, e gloire à Dieu pour sa. Me non, pa tou dimoun ki annan ou kapasite pour fer bann keksoz parey. E dan sa letan la, sa bann sirkonstans, li ti kapab koz osi bann keksoz grav. OK? Sirkonstans koudeta, one party state, li pa ti bann levennman favorab pour devlopman Sesel. Ozordi, nou annan sa loportinite pour nou sanze. Mon lapriyer, se ki sa trwa dimoun ki lot kote laba, zot in dir laverite. Zot in dir laverite, e konman zot in dir sa laverite, li enportan pour nou pour konsider parol ki zot finn dir. Konman en fanmir, zot enn bann rar fanmir ki'n ganny le privilez pour konfront sa bann dimoun ki'n fer zot dimal. E annan 100 dimoun ki'n ganny bann let ki dir zot perpetrator. E annan 95 parmi zot ki pa'n reponn. E bann keksoz mal ki zot in fer a sa bann lezot dimoun, sa bann viktim zanmen pou ganny loportinite pour konfront sa bann perpetrator la. Zanmen. Zot, zot annan lasans pour konfront sa bann dimoun ki'n fer zot dimal. Li en loportinite pour zot. Mon pa dir zot right now, dir wi, mon pardonnen, mon pa dir zot sa mwan. Me mon dir, pa ferm en laport, les sa laport ouver, en prosesis de pardon kapab konmanse. Bomaten, en legzanp fantastik in arive, sirman zot in vwar dan televizyon, kot la ser, la grande sœur de Dhamendra in dir, parey koman ou in dir taler la, Msye Didon, al lo latonm Dhamendra, al demann pardon. E an plis, en lot keksoz ki in dir, organiz en lames, an lokirans la Plaisance, an memwar de Dhamendra, e dan sa, nou asize, nou priye, e nou demann Bondye pardon. Ti dir, bannla demann Bondye pardon. OK? Alor, se ki mwan mon anvi dir, se ki TRNUC, son manda, se pour kontribye pour en nouvo Sesel. Pour ki nou ganny en nouvo dimansyon e ki nou kapab viv byen dan Sesel, pour ki sa peryod fernwar ki finn arive, ki zanmen sa bann kalite keksoz repet son lekor ankor dan Sesel. E sa li enportan pour dir ki TRNUC, li donn nou sa loportinite pour aport en kontribisyon pour ki Sesel demen li pou vin sa paradi kot i fer bon viv, kot nou nepli pou annan lafreyer, kot nou pou kapab eksprim nou lekor libreman, san ki nou ganny lafreyer pour dir dimoun pou vin touy nou, e ki donk nou kapab viv en lavi ki annan en gran valer, en gran sans. Alor, mon anvi envit zot pour ki zot pa ferm laport. Ki zot donn sa loportinite dan sa kontribisyon pour aport en nouvo Sesel e ki Sesel kapab demen reelman beni tou son zanfan. Li tris ki ou in grandi san en papa. Li byen, byen, byen tris. Zanmen mon ti pou swete ki mon bann zanfan ti grandi san ki mwan mon ti la. OK? Ou in ganny bokou, bokou dimal. Sa bann dimoun ki la, ki'n fer ou papa soufer e mor, sa bann dimoun pe demann ou pardon. Ou kapab dir wi, ou kapab dir non, ou kapab dir mon pou reflesi. Me selman li enportan pour nou, nou realize ki annan sa konponan linite nasyonal dan pei pour sa nouvo Sesel. Pour ki lepase, lemal, li pa repet son lekor. Mersi bokou. Mon napa bokou pour dir, mwan. Mon annan en kestyon. Yes, yes, Msye Didon. Dan sa case, i annan kat zot involve ladan. Wi. La, i annan trwa. Enn pa la pour en rezon ki an kour, parey mon'n aprann. Be ki pou arive avek li, sa dimoun ki pa la ozordi, i pa'n demann nou pardon, li. Ki pou arive dan son ka pour li, vizavi sa ki nou pe diskite ozordi la, dan sa Ricky? Mon ti a kontan ganny en repons. I mean, well, we obviously couldn't hear him. We will hear his petition. I mean, the amnesty, if you read the guidelines, that there are some conditions. So we would really have to look at his petition and discuss it. But we also served perpetrator notification on James Michel in this case and on Commissioner Wahib and on Colonel Rosalind and Leopold Payet, because we believe that they knew and they did nothing. They didn't exercise the authority. You know, with authority comes accountability, and they did not exercise their authority in the appropriate manner. Albert St Claude passed away. En senp pti keksoz ki mon ti a kontan met devan zot. en kestyon zot bezwen demann zot lekor. Eski zot ti a prefere sa sesyon ozordi pa'n ariv ditou akoz perpetrators pa'n vin ditou, zot reste dan dout pour leres zot lavi, oubyen zot prefere ki zot in kapab asize la, sa bann dimoun in bezwen vin fer fas avek zot, in bezwen reponn zot bann kestyon? Mon les sa kestyon avek zot. Mon azoute avan reponn tou kestyon. Li ki mor, i fer mal. Sa bann la zot fini mor la zot. Mon pou eksplike akoz. Ou kapab mor vivan. Depi zot konmans vin dan sa bann sesyon la, zot nepli vivan zot. Ou konnen akoz? Lavi fini ganny detri sa. Fanmir fini, mon abitye dir sa, fanmir fini kase. Travay napa. Zot konmans peye, tou aksyon annan son reaksyon. Zot in ase brav pour vini. Kanmenm zot fer zot fot, me zot fer zefor pour vini dir, annou al tir en pe nou pese. Sa ki zot fer la. Me pour zot, larestan lavi, it will never be as before. Akoz mon pe dir sa? Lanmor pa zis lanmor fizik. Dan lanmor dan lam, lanmor dan leker. Zot fini mor zot. Akoz zot pa pou dormi. I pran letan sa. Parey Bishop pe dir, pardon i pa otomatik li. I by step. Ou bezwen geri. E toultan en pwen ki mon dir pa pou lontan, mon ti dir bomaten, ler ou annan en fardo, en zour ou bezwen met li ater. Ou pa kapab kit ou lavi antye avek fardo. Komisyon la konman en loportinite, en platform pour ede. Sa, today, en gran zour ozordi. Ki nou kapab asiz la. Konnen en levennman i annan plizyer enterpretasyon. Zanmen ou kapab war tou kote laverite. Laverite i konplike li. E depan kote ou debout. Kote ou war li, ki ou annan, ki levidans ou annan. Zot in dir sa ki zot in viv. E ki pa dan bann bout ki en pe bankal ladan. I normal sa, i arive sa. So, sa, a la fin di zour, sa zefor pour vin isi, i enportan osi. Sa douler fanmir i lour osi. I pran letan pour tir sa douler, step by step. So, nou bezwen pa fer sa zefor toulezour pour liber nou en pe. Sa ki mon ti anvi dir, avan nou fini, mon dir mersi sa group ki fer zefor pour vini. E mersi dan zot fanmir ki la osi, bann ki pa la osi. Bann la zot soufer, zot ankor pou soufer. Sa zot bezwen deside osi en zour konmans soufer mwens. Enportan sa, mersi. Mon krwar mon devret eksplik en pti pe lo sa kestyon amnesty. Akoz i paret ki annan en malantandi la. Paret ki annan en kantite dimoun ki krwar ler en dimoun i ganny amnesty, son lardwaz i efase, i prop konpletman. I pa koumsa. Ou kapab ganny amnesty, me i kapab ganny serten kondisyon ki vin avek. En perpetrater i kapab ganny demande pour pey reparasyon, domaz. I kapab demande pour fer community service. I annan tou sort keksoz. E an plis ki sa, i pa kapab fer en lot aksyon kriminel ankor. Amnesty conditional. Wi. Mon annan en kestyon avan, Msye Green. Kestyon amnesty. Right? Ki mannyer mon konpran sa, se zot in aksepte ki zot in fer sa keksoz, zot in vin devan. Zot in claim amnesty. Zot in vin la, zot demann pardon. Nou ki la. E nou, nou dir nou pa pou donn pardon. Eski sa bann dimoun i ganny amnesty? The Act doesn't require you to agree. There's two factors that have to be satisfied. The Commission has to be satisfied that they've provided a full and frank disclosure and that their apology is sincere. They are the two factors. It says if the Commission is satisfied with those two factors, it shall grant them an amnesty. So on that satisfaction, it sort of becomes mandatory if you meet those two criteria. So the victims, I mean, it says we should talk to you. That's why we're here. Section, you know, we should as much as possible involve you. But in terms of you saying no, it's not a factor that we are meant to take into account according to the law. The two factors are sincere apology and full and frank disclosure. It's not to say that in considering whether the apology is sincere, we wouldn't look at what you think about the apology, right? But it's not determinative. Your view is not determinative. Ki pwen, dan ka kot nou viktim, nou krwar ki sa bann ki la lot kote pa pe koz laverite. E zot konman en panel ki sa bann viktim in donn zot statement avek zot, zot krwar ki viktim in dir serten laverite ladan, ki an realite pa tou laverite. E nou, nou believe ki sa bann viktim pa pe dir laverite. E dan sa ka, ki pou arive? Eski panel pou krwar nou, ouswa pou krwar? I mean, you know, this is something for the panel to discuss. We've done our own investigation. We've made our own findings. So it'll be something we will discuss when we deliberate. It's not really something we can go into now. But I really would like to give Ricky's daughter the chance. She's been sitting there for so long. I've seen her piece of paper and I've been wanting to hear what she has to say. So thank you. Put your mic on. Mon apel Rikela Hermite. Mon son premye fiy. I annan de nou ankor, an tou i annan trwa nou. Zour mon papa ti mor, mon ti pe al ganny 6 an. Mon ti konpran byen bann keksoz ki ti pe arive, menm si mon ti ankor zenn. An grandisan, mon'n tann non, sa non Jamie Marengo dan labous plizyer dimoun. Plizyer dimoun aret mwan dan semen. Premye non ki mon tande, Jamie Marengo, ki ti touy ou papa. Mon byen kontan ozordi mon'n arive kapab met en figir avek sa non ki mon'n tande an grandisan. Ou dir ou dernyen fiy i annan 24 an. Mwan, mon annan 21 an. Savedir, letan ou ti komet sa krim, ou dernyen zanfan ti preski menm laz avek mwan. Ou mazinen, i fer mal konman en zenn manrmay pour perdi son papa. Nou'n grandi, mwan ek mon de ser, nou fiy, nou touletrwa, i fer mal san nou papa. Lavi pa'n fasil, i pa'n fasil ditou, in vreman difisil. Difisil, difisil, bokou keksoz nou ti a voudre avek nou papa, nou pa'n ganny sa sans. Ni menm pour konn li sa sitan bokou. Nou konn li atraver dan labous fanmir, swa dimoun. Akoz nou ti ankor pti. Anyway, mwan, mon annan en kestyon pour Alain Jean Paul. Ou dir ou'n sivey li pandan apepre, ou'n rod lenformasyon lo li, ou'n sivey li pandan apepre en mwan koumsa avan ki i ti mor. Eski ou ti konnen pour dir i annan zanfan? Trwa zanfan? Reponn. Non, reponn a sa kestyon. Ou ti konnen letan ou ti pe swiv li, ou ti pe rod bann lenformasyon lo li, son bann vire devire parey ou dir, ou ti konnen pour dir i annan zanfan? Pour mon lespri, pour mwan, zanmen mon'n okouran si i annan. Akoz ki mannyer ki mwan mon'n ganny tire pour vin fer sa travay sitan vit. Mon ti napa lenformasyon zanfan. Mon ti annan lenformasyon kot i frekante. Sa ti mon main task pour mon deal avek. Lo kote lafanmir, mon pa'n ganny brief nanryen. Konbyen zanfan, egzakteman konbyen? Non. Ou ki ti pik li, kalite kouto ou ti pik li avek? Fini ek ou kestyon, mon reponn. Mon le konn sa larepons pour mon kapab kontinyen. OK. I en kouto ki ti byen fite, ti koup de kote, i apepre sa grander koumsa. Menm kouto ki Ken Jean Charles osi ti annan. Sa kalite ki ti Ken, mon pa'n trouve. Selman, son misyon dan nou koze ti sipoze pike. OK. Jamie Marengo. Zot ti demann ou, parey mon granpapa in dir, si ou konn li, Ricky Hermitte, ou ti balans ou latet, non. Ou'n deza tann non, me ou pa konn sa bann dimoun. Ozordi, ou pe asiz akote nou, ou pe demann pardon pour sa menm dimoun ki ou ti dir ou pa konnen. Mon'n asize, nou'n swiv tou sa la, mon'n swiv. Akoz mwan mon ti ankor zenn, mon pa ti konnen. Plizyer keksoz prezan ki mon pe okouran, ki mon pe konnen ki'n arive. E pour mwan la, a moman la, mwan avek mon de ser, nou pa pare pour nou pardonnen. Akoz prezan ki nou pe dizer tou sa la, nou viv avek en trou vid, nou leker in fer mal, nou plere tanzantan. Nou prezan ki nou pe okouran tou sa la. E mwan personnelman, mon grandi san mon tann non zis Jamie Marengo. Mon pa ti konnen si ti annan Alain Jean Paul, Marc Pool, Ken Jean Charles. Mon ti konn zis Jamie Marengo. Nou ankor pe dizer tou sa la. E vreman difisil pour ariv lo kote pardon, ki mon fek aprann en keksoz ki fer mal. E parey konklizyon, parey mon'n dir, mon kontan mon konn zot, akoz mon konnen mon pou war zot dan lasosyete, e menm kapab zot in deza krwaze, mon pa konnen, nou pa konnen. Mwan, mon pa pare pour demann pardon, pour donn zot pardon parey zot pe demande, e mon de ser osi pa pare. Fini. Mon annan en pti kestyon pour Jean Paul. Mon ti a kontan konnen dernyen parol ki mon piti ti dir ler ou ti pe bles li. Sa i mon swe. Tann li sorti dan ou labous akoz ou ti dernyen dimoun ki ti war li vivan. Parol, i pa en parol koman i ti kriye. Se tou. Ki ti dir? Zot pe touy mwan. Sa premye blese ou dir ou ki ti bles li? Premye. Ki mannyer sa ti arive egzakteman? Eksplik mwan sa. Mon deza pas lo la taler. Mon dir mon ti pran en pasaz ek li dan sa loto blan ki ti fer pirat ladan. Non, non. Ariv lo parking. Mon le konn sa pti bout lo parking, ou pa annan detay lo la. Konbyen ou ti ariv lo car park pirat? Non, Canton Bourg. Canton Bourg. Mon ti pran en pasaz ek li. Non, ler ou ti ariv dan Canton Bourg. Akont sa pti bout dan loto la, letan ou ti pe al, ou ti fini ariv dan ou destinasyon. Ki mannyer ou ti konmans pik li? Eski ou ti debarke, ou ti pik li? Mon pou repet sa konman mon'n eksplike taler, ki fot pa'n ganny mwan byen. Ma fer li pour zot. Mon ti pe ouver son laport loto, mon ti pran sa pti sak Air Seychelles, mon ti annan sa kouto ladan, ti lo mwan la koumsa. Mon pe ouver laport koumsa, li driver la, obor mwan. OK, an menm tan ki mon pe fer koumsa, mon pik li en sel. Koumsa. Eski i ti pe fes ou sa letan, i ti'n vir akote pour li get deryer li kot i pe ale, kwa? I ti pe get dan kote drwat. In debarke. Mon debarke. Ken in pik li dezyenm. Wi. Konmsi Ken ti pe standby la, pe espere li. Mon eksplike, wi, koumsa, madanm. Eski i ti ekri sa parol, zot pe touy mwan, sov mon lavi, zot pe touy mwan? Sa ki mon tande i ti dir, zot pe touy mwan, avan ki i fer larout pour li mont anler pour al kot flat. Ti for sa pour en 10 met devan mwan, ti pe konmans tay. Se tou mon ti anvi konnen. Mersi. Son dernyen parol ki i ti dir. Si nanryen pa ti pase dan ou leker, sa letan la. Ou'n antre se ou'n dormi, byento keksoz in fini. Madanm, mwan mon'n vin la senser pour mon partisipasyon, mon'n vin demann en pardon pour sa ki'n arive. Akoz mon santi pour dir sa pa ti devret arive. Pa vre, parey sa fiy i dir, pour dir, mon ti dir mon pa konn Mon pa tro mazinen, selman Ricky, mon pa ti tro konn li, mon konn li koumsa menm ti dan larme. Sa apre mon ti konn li pli byen ler i ti vin reste Roche Caiman. Mon tann nonm li, lepok pe sove Silhouette, bann keksoz koumsa. Apre ki mon konn li tre byen mwan, Ricky. Selman mon pa konnen si mon ti dir zafer mon pa konn li, mon konn li mwan. Selman pa parey plen dimoun ti konn li. Mon ti konn li dernyen kou mwan. Me mwan mon vin la senser, sa mon ti kapab swazir pa vini, parey sa madanm pe dir, i annan 100 dimoun ki zot in anvoy let, sa bann dimoun in swazir pour pa vini, pa enterfer ek sa. Mwan mon swazir pour fer li sa fason. Me selman ou admet pour vin la devan komisyon, ou pa'n dir tou laverite. Madanm, mon pa konnen kwa ki ou konnen, ki mwan mon pa konnen. Me selman mwan mon krwar pour dir 90 poursan sa ki mon dir i laverite. Akoz mwan ki konnen mannyer ti arive sa zafer, 90 poursan mon dir laverite. Non, ditou. Me mon pa war sans. War kan sa ki ou'n dir la i mansonz. Sa madanm, mon pa war ki sans ki mon pou vin dir lalang si mon'n pare pour mwan vin la. Ou premye lalang ki ou ti dir, se ou pa konn li. Selman la ou vin rod pardon pour li. Yeah. I mean, I think we've got to be a little bit understanding. When this commission first started, nobody implicated in human rights violations were participating or were voluntarily participating. They weren't encouraged to. I mean, we were told that the army was coaching things. He was still in the army. He had his oath of secrecy, oath of secrecy, oath of secrecy. Nobody told us the truth at all. The government that took power with the coup still held power. His loyalty and his loyalty and his was to that government. They weren't going to come here and tell us honestly about abuses that they had committed at the behest of that government. I think it was a process also, right? They did come prior to the change of government. They did come voluntarily then, but they didn't trust this commission. Hardly anyone trusted this commission when it first started. What was it gonna do? You know, they were concerned coming forward. What are the people we're meant to be loyal to? What are they gonna say? What are they gonna do? I mean, even that initial engagement has impacted negatively on them. There was no incentive. It wasn't as if the government was going, "Great, Truth Commission, everyone go." That wasn't the situation. So he came and he was asked a list of names and he said, "No," I can understand that, you know, and I can understand. I've seen the process with Mr Marengo, going through the process of bringing him to having the trust in this commission to be able to speak the truth. But I understand why that's been a process, given his loyalties, given his conditioning as a member of the army and someone very close to the president, trusted to carry out, as you said, his dirty jobs. Wi, mon kestyon pour Jamie. Jamie, Yes. Eski Ti Claude, Claude Vidot, ti okouran sa misyon ki ti pe al fer? Mon pa mazinen. Petet i ti kapab okouran. Prezidan René koz ek li laba. Selman mwan parey ler Prezidan René ti koz ek mwan, i pa ti nonm mwan personn ki okouran, apard mwan. Ti Claude mon pa konnen, en? Pa konnen. Eski ou konnen Ti Claude ti release John Vol avek Ken Jean-Charles dan larme pour en serten peryod pour zot al fer sa misyon? Epi zot ti retourn dan larme ankor? Konnen ou? Really? Ki mannyer sa? Ti Claude, li avek Ken, zot ti dan larme. Wi. Eski Ti Claude ti release zot dan larme sa letan pour zot al fer sa misyon, Ricky? Non, be zot zanmen zot in travay anba komann Ti Claude, zot. E ki zot ti travay? Annan kouran sa letan, non? Jamie. Zanmen zot in travay anba Ti Claude, zot. Eski ou pa'n dir devan komisyon, a okenn moman, ki Ti Claude ti release sa de dimoun dan larme, zot al fer sa misyon? E menm sa de dimoun in travay, pa'n travay dan larme pour apepre en mwan, ouswa mon pa konnen, si plis. In vin fer louvraz kot ou. Sa de dimoun. Bann pti louvraz in vin fer kot ou. E sa letan ti pe ganny peye avek larme. Ti Claude, apre sa misyon ki'n touy Ricky la, ti remet zot dan larme. I vre pa vre? Pa ti vin travay kot ou sa bann enn de fwa? Non, sa bann marmay, ler ti vin kot mwan, zot ti dan larme, zot. Zot ti pe stand by pour serten travay ki annan pour nou al fer la, prezan zot ti vire la. Zot pa'n vin travay kot mwan, zot. Zot ti pe stand by. E sa bann dimoun, zanmen mon rapel zot in release dan larme, mwan. Ou pa'n zanmen dir sa, Jimmy? Non. Zanmen in dir sa? Non, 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 non. Bann marmay zanmen in release zafer Ti Claude. Wi, wi, wi. Napa, napa, pa'n arive sa. Se Msye Jean Vol ki ti dan son levidans. Wi. I ti dir pour dir Msye Vidot ti release li. Wi. Pa Jimmy. I vedir Msye Vidot ti okouran ki pe pase? Non, me mon pa konnen. Se mwan, zanmen kapab fer sa dediksyon, wi, probableman. Wi, akoz mon pe dir sa, se dapre mon investigation, Ti Claude ti release Alan Jean Vol avek Ken dan larme tanporer, espesyalman pour zot al fer sa misyon. Apre sa, ti reinstate zot dan larme apre misyon. Sa mon lenformasyon mon ti gannyen. Anyway, kekfwa li kapab dir ou keksoz la. Selman sa, mon pa okouran. Jean Vol, ou kapab reponn sa? Dan sa bann letan, dan sa bann letan parey ki Jamie pe dir, vi ki ti annan sa aksyon pe al ganny fer, larme pa ti release mwan li. Release, letan ou pe dir mwan release, i zis parey en boug. Non, in kite. Ou konpran ki mon pe esey dir? Ki'n fer larme ek mwan. En temporary release. La ou la. Wi. In tir mwan, mon ti Barbarons, bann letan mon travay avek Msye René. Ti poste mwan dan sa bout laba, delo. Sanmenm sa bout ki mon'n dir lo boner. Mon ti atase avek Edouard Nakoua pour fer serten bann louvraz, bann dimoun sove kot larme in anmase. An menm tan, letan nou pe fer sa bout, menm ler ki mon ganny koze ek li avek bann siperyer par lao. La apre ki mon'n antre ek li. OK. Wi, pa ti ankor. Release, sa vedir mon pa le, mon nepli. I temporary posting, mon kapab apel sa. Wi. OK? Me sa letan zafer misyon pa ti ankor koz la. Yes. Mwan, mon ti a demann Msye Marengo si ti konnen mon frer Ricky. Wi. Ser Ricky. Wi. Ou ti konnen? Wi. Me selman akoz ou ti mars deryer mwan. Anfen, be mwan selman, pa konbyen dimoun mon pou mars. Non, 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 non. Ler mon ti debarke, ou ti dan en Terios avek sa msye defen la. Wi. Ou pa'n zanmen mars ek mwan, ou? Ziska kot, dan transpor koz ek mwan? Mon pa konn ou lentansyon. Wi, mon'n deza koz ek ou, wi. Mars ek mwan. Wi, be mon rapel depi Coast Guard, depi Coast Guard, pa nou deza pe koze. Mon sot semen vin koz ek ou kot Ti Lans laba, non? Mon pa mazinen. Wi, mon mazinen. Posib, be mon, e mon demann ou si ou ti konnen mon ser Ricky. Mon konnen, be nou depi Coast Guard, pa nou toultan nou zwenn, nou koze. Mon pa ti konn ou, mwan. En zour la, ou vin dan Coast Guard, ki mon ti demann avek en sekreter, lekel sa msye la mon ti war ou antre. Wi. Prezan ler mon ti al koz avek en lot msye, mon ti dir, be sa msye tou le 4 er mwan li swiv mwan. Lekel li? Prezan ler mon ti dir, ou konnen, in vin la, i annan bann dimoun mannyer in koze la, konmsi. Non, i en fe, mon pa pe koz lalang, mwan. Ou ti vini deryer mwan, ou. Be dan ki transpor ou ti ete? Dan Terios. Ou? Mwan, mon mars apye. Be dimoun dan Terios pou swiv dimoun apye? Non, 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 ou ti pe koz ek mwan an sa. Ou ti menm fer, en zour mon ti pe bor semen, mon ti koup semen, mon ti vin koz avek ou. Ti dir mwan, se pa ou travay sekirite, pa ki si sa. Mwan, mon ti konn ek lapolis. Se dan dimoun avek mwan sa zour. Wi. Ti pe fer mon lot kote, mwan, mon koup semen, mon vin koz ek ou. Wi, be sa. Selman, mon pa konnen ki ou lentansyon, selman mon demann ou si ou konnen. Non, non, non. Be mon kapab pa konnen ou ser Ricky, mon konnen bann fwa, bann letan. OK, savedir ou ti pe fer byen ou lenformasyon. Ah, bon, mon ti. Apre, Msye Jean Vol, mon ti a kontan demann li, zour Ricky ti desann lo car park, lekel ki ti call Ricky sa zour pour li vin fer pirat lo car park? Akoz Ricky pa ti lo car park li. Mon ser Ricky, nou ti pre nou de Ricky nou. Nou ti reste obor kanmarad tou nou. Msye Marengo kapab konfirm sa, kot Ricky ti reste pa lwen. Ricky ti kot li sa zour li. Ler Ricky ti ganny call pour desann lo car park pirat la, i ti vin dir mwan li son ser. Mwan, mon ti dir ek li, Ricky, kot ou pe ale? I dir ek mwan koumsa in ganny en call, en serten dimoun, i nonm mwan sa serten dimoun, in call li pour li al fer en kours Anse Aux Pins. Mon dir, pa ou konnen pour dir bann la pe swiv ou isi laba? I ti dan son triko, en triko ki annan en lyon lo la, mon ti fek anmenn sa triko pour li. I ti lo li. I ti ganny en call pour li desann lo car park li. I pa ti desann volonterman pour li al fer pirat, akoz sa bann letan, nou ti pe anpes li mars apre 6 er. Mon krwar son manman osi ti kapab konfirmen, nou ti pe anpes li mars apre 6 er. Mon ti toultan al kot li. Ler mon pa war son loto, mon ti toultan al avek son girlfriend, dir, "Oli Ricky, Ricky," konmsi toultan mon ti sa dimoun ki mon ti ale, mon ti dir, "Ricky, kot ou pe ale isi laba?" Ou konpran? I ti ganny en call li sa zour. I ti fer li desann lo car park pour al fer sa pirat. Mon ti a kontan konnen lekel ki ti call li. Pa ou ki ti call li. Mon pa konnen lekel. Apre ou pa'n war Ricky lo car park, ou pa kek li ou. Zot ti fer en call pour li vin lo car park. Ou konnen tou lekel sa dimoun ki ti call Ricky ou. I annan dimoun ki pe kasyet la anndan. Ou'n fini? Wi. OK. Ou'n fini koze boner, mon dir. Mon ti monitor Ricky pour serten letan. Taler, letan sa fini koze, in met plis, mon ti dir 3 semenn, in met en mwan. Pa tou kou mon ti al fer, mon rod mon lenformasyon dan transpor, mwan. Mon ti servi for mon lipye. Ler ki mon monitor, in fer li apre de, toultan dan bann 6, 7 er mwens en kar, i pa kit la lo pirat apre ki fini koze ek son bann dimoun. Sel fason, ki mon pou demann mwan sa call telefonn, mon pa pou konnen, mwan. E menm pour mwan, mon telefonn la, mon ti ganny servi zis pour sa zour, mwan. Apre mon pa'n servi ziska lannmen. Sanmenm sa mon dir ou, mwan, mon sel landrwa ki mon ti anmas Ricky, saler ki mon donn ou, mon konnen sa bann letan se konnen kamera, ou ti a war bout dimoun ki ti anbarke ek li. Wi, nou la lo car park, e mon pa'n call li, e mon zanmen dir akoz son nimero. Akoz sa zour i pas kot mwan, mon devan mon ti ankor pti, i vini dormi lo, Ricky i friendly, li kontan koze, vini dormi lo lili bor mwan. Ser, mon dir, "Ricky, kot ou pe ale?" I dir mwan i pe al fer en kours, mon dir, "Pa dir nou pa dir ou, a pa bezwen al okenn pa, bann zafer koumsa." I dir mwan, en kou sa, sa ki'n call mwan, mon trust li. I nonm mwan tou lekel ki'n call li. I dir mwan, mon trust li. Mon dir, "Ricky, ou pa kapab ale." Mon dir, "Nou fatige koz ek ou. Aret antete." I dir mwan, "Non, ser, mon pou vini," mon dir, "Mon pe al drop sa kours, mon pe retournen." Dan plas retournen, mon ganny en call, kan ti casualty, en dimoun Roche Caiman i call, i dir, "En, dir Doris son ser, son frer in vini ladan lanbilans." Vre, mon ti pe malad latet, mon desann avek en dimoun. Ler mon ale, mon frer, mon disan ti ankor pe bubble lo son lestoman. Mon ouver sa tapi, mon gete. Dan sa triko nwar. Mon si mon koz ek mon frer, mon dir, mon ti dir ou pa bezwen ale. Se annan en dimoun, ou konn byen ou, zot ti fer call li, akoz zot ti trust sa dimoun ek Ricky. Pa personn ankor ki zot ti trust zot. Akoz sel dimoun ki zot ti trust ek Ricky la, sa dimoun ki ti call li, ti dir Ricky desann. Ou dir nou, akoz Ricky pa ti pe ale li. Ou dir nou Ricky ti donn ou non sa dimoun? Wi, ti donn mon non sa dimoun. Mon ti dir tou ler mon ti vin la dan soz. Se bon, mon pa anvi repet li la, se bon, mon ti dir zot, lekel sa dimoun ki Ricky ti dir mon ti call li. Ti a bon repete. Non, non, repete, mon selman, ki sa dimoun ti call li. Li ti dir mon, li ti dir mon ser, ki ti vini, pa ganny mon meprize, konmsi mon dir li keksoz, i vini konmsi i ava fer mon riye koumsa, vini dormi lo lili, donn senk roupi sak Monday. Enn mon pti garson, enn mon fiy, i dormi dan sa triko, napa lanmans, non, mon pa konn byen triko ki ti lo li. Bann triko ki annan lion lo la, i figir. I vini, mon ti fek donn li sa triko, mon ti fek vin avek pour li. I ale. Dan plas pour li retournen, mon ganny en call, mon ti casualty. En dimoun i call en lot dimoun, i dir, "Ricky in vini, in ganny pike." Vre, mon desann, ler mon ariv casualty, mon ti a tapi, mon gete, disan ti ankor pe bubble lo son lestoman. Ler mon pran, apre mon krwar bann fanmir vini, mon pran telefonn avek Hermite, mon dir pour mon call mon papa. Mon call mon papa. Sa bann letan la, lenformasyon ti pe fini marse pour dir Jamie ki'n touye. Sa lenformasyon ki nou ti gannyen, ti napa ou non. E mon ti dir Jamie. So, selman mon pou dir ou, zafer telefonn. Jamie. Mon pa'n zanmen call li. Fer mon dir ou. Selman zot ti call, zot ti fer li desann, sa mon konnen, mon asire. Akoz Ricky pa pou desann lo car park, pa esper pirat li. Ti annan de trwa zour i ti la. Ou bann lentelizans ki ou'n mete, ou'n fer call li. Non. Ou konpran mwan? Non. Ricky pa Sa enn pa pour mwan. Ricky ti la li. Akoz Ricky ti kot lakaz, ti ganny call. Ti ganny call li. Msye Didon. OK. Eski mwan, mon annan sa non? Defwa, Doris pa le dir. Si zot le mon dir sa non. Ale. Ou annan son non? OK. We've investigated it. Yes, we've investigated it. Wi, akoz mwan osi mon annan sa non. Is that a secret? Non, i pa en sekre. Menm sa, zot anvi dir ou, zot ava dir ou apre. Wi, mon ti kontan. Selman pa dimoun ti call li. Mervyn Dufresne allegedly called you. He denied it and you denied it when we interviewed with the investigator, right? You said you knew he went there at 6:30. Mervyn Dufresne said that he never called you. Never called you. Never called Ricky, sorry. He said he never called Ricky. Mervyn Dufresne. Mervyn Dufresne. OK. Zot konn li Mervyn zot? Mwan mon konn li. Mon konn li, wi. Wi, konn li akoz li, sa dimoun ki ti pli pre, bann letan Ricky la, ti'n dekoste son bann zanmi. Mwan mon dir ou mon ti pre ek Ricky akoz toultan, kanmenm son tonton, kanmenm son bann gard la. Toultan i mwan ki ale ki. Zour zot ti shoot li Carana la. Devan mon papa mon ti dir li, konnen Ricky ti call mwan li, dan Carana, ti dir mwan, dir mon'n mor. Do dir mon'n mor. Ale dir dimoun mon'n mor, akoz Jamie pou touy mwan. I call mwan, i dir mwan, dir mon'n mor, mon ale, mon al dan biro kot son tonton, kot Godfrey Hermite. Mon ale, mon al dir Godfrey Hermite, mon dir, Ricky dan problenm, i dir, dir in mor. Prezan kan mon pe, apre nou pa'n ganny li, konmsi in kasyet, zis pour zot pa swiv li, prezan i dir spread the news, mon'n mor. Prezan apre mon ale, mon al kot Godfrey, mon dir, Ricky dir in mor, in war Jamie in shoot lo li, li'n taye, enn in tap li ek dibwa. Li'n sote, in ale. I reste dan bwa. Son moter ti ankor Roche Caiman, sa bann letan. Zot ti dir li pa vann moter, son moter ti ankor Roche Caiman, kot en dimoun. E menm mon krwar in reste de trwa zour apre ki'n vini. Wi, akoz mon frer dir mwan, take Praslin, be Praslin ki ti shoot li. Praslin zot ti shoot li. Apre zot pa'n nonmen. Zot ti shoot li, i ti Praslin, deryer pye lakaz, zot ti shoot li. Zot ti anba son lebra, anba son lipye. Mon pa konnen si mon manman i rapel li, i sorti lopital. I call mwan ankor, i dir mwan. Mon pa konnen si Msye Marengo i konnen. Bezwen konnen. Mon pa ni, mon pa ni. Me zot menm zot ki ti shoot li. Mon ti pe al demann li en kestyon lo la. Ler ti ganny tape ek fizi dan son lipye Praslin. Lekel ki ti call sa dokter ki ti pe egzamin li, ti dir ek sa dokter koup son lipye? Mon pa pou kapab dir ou, madanm, en. Mon napa sa pouvwar pour mwan ni fer sa call, ni pour sa. E menm Praslin, mon pa ni konnen ki shoot li. Pa konnen zot? Non, be mon pa ni ti Praslin, mon pa ni konnen zafer Praslin. Wi, me selman fizi, revolver ki ti shoot li. Wi, posib solda, ouswa gard, mon pa konnen. Selman, mon pa okouran sa. Ricky sitan wise li. I dir ek mwan koumsa, i dir, ler zot pas obor li, li koule dan delo. Ti annan patatran, i koule. I dir, bann la debout nen pour nen avek li. I dir, mon koule, war ler bann la i pa, i dir, mon taye. Se pa en tonton dan sa lakaz sorti, ti fini touy li. Wi, akoz li son keksoz i rakont mwan. Akoz toultan mon ti sa enn ki ti ale, ki ti eksplik li. Kanmenm Godfrey, i vin dir mwan, non, koz avek ou frer. Kanmenm kot kord gard la i sove, mon konnen ki bor i ete, mon menm dir gard ale, mon dir Ricky desann bor semen, gard pe rod ou. Mwan toultan mon ti dir li, vini, vin anmenn ou lekor. Ouswa mwan mon fer assess li. I mean, but Ricky didn't say Mark Paul, Alan Jean Paul and Jemmy Marengo shot me on the foot in Praslin. Yeah. It was the army that... Mon pa tro rapel, mon pa tro rapel lannen. I ti ganny anba son lipye, en gran fann, i ti reste lopital tou. En gran fann, ti annan sa. Akoz en bon pe letan apre ki sa lensidan ti'n arive, i asize la, kour tanzantan, war li pe grat son lipye. Mon dir, "Ou grat ou lipye ou?" I dir, "Manmi, bann ti zekli boulet ki pe monte." Wi, i tape. Tire, montre mwan bann ti zekli. I dir mwan ti tap lo tay, sa tay. But I don't think these three were involved in that incident. No. Se mwan, mon pa mazinen, se mwan, bann dimoun ti marye. Group. E mwan, i ti nonm mwan Marengo li. Non? I nonm mwan Marengo, se tou. I dir mwan ki ti tap li parler. Konmsi ti dan hat, konmsi ti Marengo. I pa neseserman ou, se mwan ti Marengo. Non, be mwan, mon pa marye ek okenn. Isi mon annan en portre ki la zot ti tap li avek fizi dan son lipye. Wi, parler ti tap li. We're not disputing that he was wounded in the foot. It's just that we've never heard that these three men were responsible for that. Non. Mwan osi tou, mon pa konnen, mwan. Mon, non, wi. Mwan zanmen mon'n deor mars ek tib. I kekfwa i pa ou, me selman kekfwa dan en team. Non, non, zis pe demann zot si zot pa okouran. Non, pa okouran. Ki ti fer sa. Sa osi ti pou dan zistwar si nou petet ki ti involve ladan. Ti pou dan zistwar ki nou vin rakonte la. Sa bann zistwar. Non, me akoz i ti ganny koupe, i ti shoot li, pa li, ti bat mon lipye. Ti tay dan vye lakaz. Si sa msye pa sorti, ti fini touy. Sorry, mon premye fwa mon tann sa la. Apre konman i ganny tape, i call mwan. Apre mon krwar i call Hermit, Hermit i call mwan. Mon dir mon pe al lopital, mon al get li. I mean, we didn't have any evidence that these three were involved, and you were not involved in the incident, Carlin. Right, okay. So that's not really part of our session. Yeah. I mean, that they've told us when they told us their whole story, yes, about him being shot on the Fortune Praslin. Yeah. Anyway, kan dimoun, en lot group la, me ki fer apre met lo Kantite in ganny mete lo mwan, kapab mwan. Selman i en fe, i ti ganny tape ek fizi. Wa i montre portre la, ki ti koup dan koup anba son lipye. Wi, me nou konnen sa, i deza dan rapor. Probably at that time when they were Non, non, menm letan, non? Sa bann letan petet ti annan bann rogue soldiers petet, parey nou pe dir. Sakenn is doing this, lot pe fer sa, lot pe fer sa. Sa bann letan ti annan drug squad, whatever, ti annan solda menm dan liniform ki ti lo zil. Anyway, mwan, lo mon kote, mon pa asosye mwan ek sa, mwan. Sa menm, sa bann letan ki zot ti pe tay deryer li, ti wanted, i pe rod li, menm letan. Mwan, mon annan en lot dernyen pti keksoz pour mwan dir. Zot dir pour dir zot, Albert René ki ti dir ou elimin Ricky. Le 5 Zen 1977, in mark nou pei. Zanmen pou ganny efase. Albert René ti nepli prezidan ler mon piti ti ganny touye. I ti'n fini donn pouvwar avek James Michel. E James Michel, li, i ti parey en poupet sifon Albert René. I ti napa okenn pouvwar, li. Akoz i pa ti ganny elekte par lepep. I ti ganny met o pouvwar par en baton. Ou konpran mwan sa? I ti ganny met o pouvwar par en baton. In toultan bezwen soumet tou sa ki Albert René in dir li. I pou napa en lavwa. Ti napa lavwa li. Albert René ki ti donn li tou lord ki pou fer. Se sa ki ti fer ou swiv tou lord Albert René. Akoz ou ti konnen James Michel napa okenn pouvwar. E tou sa ki'n vin apre zot la, Danny Faure, li osi pa'n kapab dir nanryen li. In bezwen soumet tou, akoz li osi ti vin par en baton. Sanmenm sa ki'n fer li vin sa listwar nwar dan nou pei. La aktyelman nou ganny en prezidan elekte, kekfwa Sesel a bouz devan. Akoz si Sesel demen i vire, i tonm ankor dan lanmen SPPF, sa ki pou pase dan sa Sesel, i pou pli move ki apre 1977. Mark mon parol. Il faudrait ki nou kontribye pour sa kreasyon sa nouvo Sesel lalimyer. En Sesel kot fer kler, laklarte pour renye, kot tou sa ki fer nwar in fer dan lepase, fodre pa li repete. E nou tou, nou bezwen travay pour sa Sesel dan lalimyer, kot fer nwar napa okenn rol pour zwe. E se TRNUC so travay pour aport sa kontribisyon la. Ou annan antyerman rezon, Madanm Hermitte, pour sa. Bon, sa madanm in fer son obzervasyon lo kote politik. OK? Son obzervasyon, son komanter politik. Mon agree ek li. OK, mon agree ek li. Selman sa parol ki'n dir demen si SPPF i tourn o pouvwar, mon krwar, pou vin pli pir, se pa kwa. Mon dakor ek ou. Selman mon sermante la devan ou pour dir mwan, mon pa pou form parti sa SPPF ki pou vin o pouvwar pli tar. Wi, sa i ou lopinyon. OK? This is my opinion. OK? Mon pa pou, akoz, wi, anyway, ou tande, ou war lo televizyon pour dir sa ki nou'n pas ladan. Mwan, mon pa oule mon lekor pas ladan ankor. OK? i fini. Fini. Demen sa ki vini, lot, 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 mwan politically, mon neutral. OK? Plito neutral konmela dan pei. Siporter politik, siporter lot, siporter lot, i fer ou fer keksoz ki ou pa anvi fer. OK? Prezan politisyen, i fill your head with evil. OK? And make you do evil things. OK? Apre serten letan, prezan, ler sa evil in sorti ek ou, ou recap ki'n arive, ou regrete. La prezan ou pe demann pardon. Mwan, zanmen mon pou les mwan ganny manipile par politik. Mon servi mon lespri, mon lentelizans ki Bondye in donn mwan. Me ganny manipile par en zonm politik, zanmen mon pou les sa arive dan mon lavi. Ou konpran, pa zis nou ki'n ganny manipile, Madanm Hermitte. En bon pe, i annan 100 e kek, 100 over 100, Madam was saying, he's not telling the truth. Maybe sa evil petet pa ankor sorti ek zot, pour zot vin devan. Me letan pe ale, i reste mon krwar 2 months only. I think 2 months. So, i fini tar. OK? Be nou, mwan, anyway, mwan, lezot la, nou pas dan sa prosesis depi TRNUC ti konmanse. I vre, i vre. Madanm ou Msye Green, mon krwar ki'n dir sa parol. Ler ti fek konmanse, dimoun ki ti vin la ti en pti pe per, pa koz laverite, pa isi, pa laba, anfen. Mwan osi mon ti koumsa. OK? Mon ti vin en fwa, premye, mon ti vin en fwa, mon krwar zis en mwan ti'n konmanse, mon ti koz lalang. OK? Mon pa konn nanryen, mon pa'n ladan, mon pa'n isi. Apre, se mon pa ti devan komisyon, it was with an investigator. OK? Prezan mon ti realize ti fatig mwan, mon krwar en mwan apre, mon ti revini, mon ti dir cancel sa statement ki mon ti fer. I'll give you the true facts. Mon krwar, I think it was on Damandra's case. OK? Se sa. Si ou a, anyway, mwan si mon la, petet bann lezot osi la, sa i en preparasyon depi ler sa in konmanse, TRNUC in konmanse. Over 3 years, I think it was, pourtan, nou ti pe travay anba gouvernman ki ti o pouvwar. OK? Nou ti anba komann, komandan sef for. OK? Nou pa ti ezite, ti annan kouraz, nou ti vini, nou vin rakonte bann keksoz. OK? Along ki'n ale, nou'n ale, nou vin rakonte tanzantan, pas la, commissioners, oswa Mervyn i call, pas en kou, bann la i konn sa, bann la i konn sa. In ale koumsa ziska ozordi, nou'n pas dan tou sa bann hurdles. All what TRNUC wanted from us, we did everything. OK? Mwan, fransman, kan zot pe dir lalang bann keksoz la, mwan, tou sa ki mon'n dir, se sa. Petet parey mon'n dir zot, i annan en pti bout kekfwa ki en pe soz, kekfwa kan letan bann keksoz in arive. OK? This is what transpired that night and before. OK? Krwar li, pa krwar li. Si nou'n vin la, akoz nou ti annan sa, swa parey zot pe dir, nou ti kapab reste kot mwan. Oswa konmans ek lalang, be mon pa konn nanryen dan la Monricky, mwan. Mon pa konn nanryen. Demann en lot dimoun, mon pa konnen, OK, mon, OK. Be akoz nou swazir pour vin la devan. OK? Pour kapab ganny en pe lape petet dan leker, mon pa konnen zot leker, pour sa ki pour nou osi. Ou konpran? Me selman mwan, ozordi mon annan Nou annan bann zafer pardonnen ki dir dan Labib, bann per ki fer lanmes dan Dimans, bishop i konnen. Laplipar bann legliz ler zot koz lo pardonnen, konmsi rekonsilye ek ou vwazen, rekonsilye dan ou lafanmir, reconcile ek ou zanfan, paran zanfan. OK? This is what motivated us to come forward. Okay? This is what motivated us to come forward. I'm talking to you, the Hermitte family. Okay? Sa bann keksoz ki in arive, vreman, bon pour mwan, mon regrete in arive, mon form par ladan. Okay? Me in arive, petet i pa ti dan mon kontrol, i pa dan zot kontrol, petet sa bann, mon pa konnen. Okay? In arive, in arive. Prezan, so we have, nou'n ariv at the end of the line. What do we do? Nou pa ganny pardon, nou pa ganny amnesty. Okay? Wi, wi. I annan en fason. En lot pti kestyon. Nou sort out sa, madanm. In arive, in arive, nou pa kapab turn back the time. Mon konnen ou pa pou kapab turn back the clock. Okay? We will have to move in the future. Si la, aktyelman, mannyer sitiasyon pei i ete la, ou ganny demande pour al fer en kalite, zot tou, en misyon parey ankor. Eski zot pou egzekite sa misyon? La. Fini, arete bann zafer. Ou kapab ale la, me sivilyen tou dimoun li. Non, madanm, non, non, non. Zot nepli dan larme, wi. Wi. Me selman sivilyen fer krim. Eski zot pou partisipe dan ankor emisyon koumsa? Mon krwar. 1 milyon roupi, 200 milyon, met ater an dolar, tou sa ou le. Anou menm. Mon dir sa dimoun, anou menm. Mwan osi mon krwar parey. Defwa la ou kapab koze, la ou kapab koze. La ou kapab dir non. Akoz zot konnen pour dir la sa voyaz zot pou mal pase. Zot pa pou free pour marse parmi piblik, lo semen piblik. E bann dimoun parey zot, mon krwar i sipoze ganny elimine parmi piblik, pa reste dan piblik. Apre tou sa ki zot in fer. Kekfwa avan sa, ou ti bezwen dir wi. Non, me nou ti kapab. Ou pe dir nou pa ti koze avan. Se menm sa. Me nou ti koze, kanmenm Danny Faure ti la, SPPF ti la, US ti la. Wi, me zot fer aksyon selman. En? Zot fer aksyon, zot pa kapab dir non. Nou pa kapab dir. Zot kapab dir non, nou pa pou touy Ricky. Non. Ou dir wi, ou konpran mwan? Anyway, mwan, pa. Ou dir la konbyen larzan anvoy ou fer. Ou kapab dir non, ou kapab debout lo, ou dir non. Konmsi si Wavel i anvoy mwan, mwan sa, en. Wavel osi, en, mon pa si anvoy. Mon pa pou ladan. Mon pa pou ladan. Efektivman, i pa pou zanmen fer. I pa pou form par mon lavi. Akoz zot pou konnen pour dir. Akoz zot pou realize kou'n fer, ou konpran? Akoz zot pou realize pour dir keksoz pou mal tournen pour zot. Sa mon pe dir ou, ler evil in sorti dan ou latet, prezan ou realize pour dir sa ti en dimal. La prezan, Msye Barret, konman ou ale toulezour? Ou lwen dibyen. Zanmen mal koze ek li, ni naryen, ni. E li pase dir mwan bonzour, mon dir li bonzour. Mon kontan asiz laba. Mwan toultan mon byen ek ou. Dan gard ou, non? Dan lapolis, non? Non. Mon ti krwar dan lapolis. Ou dir mon ti vin kout ou lapolis. Li reste laba, kot mon asize. Me selman mon pa zanmen fer konversasyon. Mon pa zanmen lev bann topik. Eski ozordi la? Anyway, mon pa konnen what will be the way forward, but si zot in deside, it's up to you, family Hermitte. OK? Nou pa met presyon. Mon pa pou pressure personn. Lafanmir Hermitte, i stand strong. Of course. Non. Of course. I know. Madanm. E mwan, konmsi pou esper mwan menm, amnesty zanmen zot ti pou gannyen. I know. You are the mother, so you are strong. Okay. You have to admit that. Yeah. Okay. So I think we've probably come to the end of what we can do here today. And I hope the bishop's words resonate a little bit at not closing the door. I mean, it's hard to forgive. But if you can, it's letting go of a pain, you know, but I understand it's hard. Thank you three for coming forward. I know it's hard for you too. You know, it's been difficult this week, especially for two of you. But before closing, I'd also like to note again that this morning I received an email from Sharon Morgan, the daughter of Gilbert Morgan, who disappeared in February 1977, and a case in which this commission has served a number of perpetrator notifications. And Sharon Morgan wrote, and I quote, "I hope I get lucky that my perpetrator comes forward and asks for amnesty. The only way I can get a full closure is if he comes forward. I will forgive him. The burden we both carry is heavy. I would never want to do what he did to me, taking my father away from me. He has kids and grandkids. I want him to live his next 10 years with them. So if this note I am writing now brings some kind of help, please address this with my perpetrator. If it helps him, we can even do a closed session." So I think there are people that know very well what happened to Gilbert Morgan, and I think we've identified you, and I'm asking you again, even though the deadline has passed, to please come forward. Thank you. Before we adjourn, any final words from anybody? Yeah. Dernyen keksoz ki mon ti anvi dir, se, non, Yon. Dernyen keksoz ki mon ti anvi dir, se remersi zot panel ki mon krwar zot in fer bon louvraz ziska konmela, kot nou'n arive, e mon espere ki kot tan pou fini osi, i pou byen. Akoz mon dir sa, se akoz i montre klerman ki zot panel, zot investigators, i pli efikas ki lapolis. Sa letan. La, kot zot in arive, lapolis pa'n zanmen kapab arive. Sa ki zot in dekouver, lapolis pa'n zanmen kapab dekouver. Pour diferan rezon petet. Zot annan serten miray devan zot, zot pa'n kapab al pli lwen malgre zot ti anvi al pli lwen, zot in ganny arete somewhere. Me zot, zot manda in donn zot sa pouvwar pour al pli lwen ki sa. Ti napa personn ki kapab anpes zot, dapre zot konstitisyon, ki mannyer i ete, lalwa. E pour sa, mon remersi zot bokou pour nou konn laverite, pour mon konnen. Parey mon ti fer Hervé, pour mon konnen. E ozordi mon konnen zot la, malgre i mank ankor, me mon pou dir zot mersi pour tou. E mwan osi, bann commissioners, investigators, tou travayer TRNUC, mon remersi zot bokou pour tou sa ki zot in fer. Sa travay ekselan, mon kapab dir. San zot, nou pa ti pou zanmen ariv la kot nou ete ozordi. Alor, mon dir zot mersi bokou. Well, thank you very much. I mean, we would feel we'd done a good job if we could bring closure, you know, and our real objective is reconciliation. So that's why we ask you, please just try to keep your hearts and minds open a little, and we will have not succeeded if we don't bring you some peace of mind at the end of the day. That's the, right? But thank you. Any, Alor, mon kote, mon ti pe esper sa zour pour mon zwenn sa fanmir. Mon byen kontan ki laranzman in fer, apre sa 3 an ki nou'n koz lo la, ki ozordi mon zwenn sa fanmir, e mon dir mersi pour sa. Bon, lo mon kote, mon krwar mon'n ase donn zot 100% mon'n donnen. Kekfwa zot pa pou agree, zot pa ti dan sa prezans, sa ki mon'n donnen i 100% sa ki'n arive. Mon pa sipoze pe la pour mon dir lalang, pour mon anbet zot par latet, non. Mon delivre ek zot tou. E en bout ki Msye Didon dir, mon rode kote in pran sa bout release. Mon pa'n tande, mon pa konpran ki ou'n dir. Sa bout ki ou pe dir mwan, mon ti ganny release. Konmsi mon pe imazinen, ki depi ou'n ale pour lentelizans ou'n kapab ganny sa. Selman i en sekre pour ou gannyen, oubyen selman i pa ti parey ou'n adrese. Non, akoz lo papye in ekri. Clarify. I mean, I rely on a translation, and whatever the translator tells me, I don't have a transcript. So I'm drafting really from my notes, and it could have been a different word than a release, but I got told release, and that's what appears in his evidence. It could have been transferred, assigned to, but the word I get is release. So some of those little discrepancies can be through the translation, bearing in mind we've had one person here today doing all the translations. I mean, it's really unconscionable, to be honest, to put that on one person. And we've been without and with some translators, but we've never had a full service. So, you know, some of those little, they're gonna be down to me. I'm sorry for that, but as long as they don't impact the actual finding. OK, mon krwar se tou lo lapar lafanmir Hermitte ki mon ti annan pour dir. Mon krwar nou'n ase ganny lesanz dyalog byen kalm. Mersi bokou. Wi, wi. Mwan, pour mwan, kanmenm mon pa ganny pardon, zot pa le pardonnen, whatever. Selman nou kapab tir sa lo leker devan zot, anvoy ek zot. Dakor. OK? Nou konpran petet lafanmir, petet, mon pa konnen, zot bezwen diskite, ou en bann zafer antre zot. Ouswa zot in fini pran zot desizyon. Me anyway, mwan, sa ki mon apresye, Yvonne, sa ki mon apresye, mon kapab dir sa ki mon ti anvi dir devan zot. Nou'n dir, nou'n koze devan Commission, Me selman prezant bann fe, bann keksoz ki'n arive, ki'n transpire devan zot. OK? Anyway, mon remersye zot pour zot latansyon, petet zot ekout nou. Mon pa konnen ki zot le fer, me selman mon apresye zot in asize, zot in ekoute ler nou'n koze, zot pa'n sa, OK? Mon en pti pe sagrinen, en pti pe keksoz ler mon tann sa pti fiy koze. OK? Anyway. Mersi, bann lafanmir. Yeah, I know it was a long time coming, that we made you wait a long time for this hearing. I know you were all anxious to have it done. Sorry it took well over a year, right? Okay, before we adjourn, I'd like to thank the translator, right? That's a first. And also, thank you very much to the police, the security services for their assistance, SPC for their coverage, and all of our investigators, perpetrator support officers, victim support officer who've helped organise this session. The bishop and Mr Quee that have worked with the complainants behind the scenes and the perpetrators. Thank you very much. We have no further amnesty hearings scheduled. We may have a couple come up, but at this stage it's a little up in the air. I invite again those perpetrators responsible in the case of Hassan Ali and Gilbert Morgan in particular, where we don't know where the body is, please come forward. Thank you. So we will now adjourn. Thank you. All rise.